Azul, nettkemmil yid-wen srid, Ḥmed Aberkan toujours. Nebɣa kan ad nqeṣṣer akka ciṭṭuḥ diɣen takit ass-agi, c'est normal. Aṭas umi yettaɛǧab lḥal, aṭas umi yettaɛǧab ara lḥal. Akka, win umi yeɛǧeb lḥal d ayen yelhan, mulac wayeḍ a gma ad iwet aqerru-s ar lḥiḍ, neɣ ad iruḥ syagi, ur neḥwaǧ ara ad s-nsel ass-agi. Ass-agi aql-aɣ neḥzen, neḥzen mliḥ mliḥ, aṭas n leḥwayeǧ i iḍerrun. Même yiwet teqcict, une jeune fille, Tizi Hibel, temmut, donc Meqqran yexdem-aɣ-id fell-as un petit reportage, netbeɛ-it. Aɛṭi-t ṣṣeḥḥa, donc, i Meqqran, yeɛni i ixeddmen diɣ leqdic-agi yelha, d ayen nesɛa, ur nesɛi ara tilivizyu ad d-ihedṛen ɣef teqcict-agi, une jeune fille, temmut, donc, paix à son âme, toutes mes condoléances à sa famille, bien sûr, le village Tizi Hibel a été très, très touché par ce qui vient d'arriver di taddart-nsen, taqcict-agi meẓẓiyet. Donc, yeɛni, amek ad d-nini, d ayen qerriḥen. Tis snat, teẓram akk belli les Ottomans, ifuḥanen, ikurdiyen, win ad ten-kkaten, les Ottomans-agi, les Turcs-agi, diɣen taki d ayen qerriḥen aṭas. Teẓram akk diɣen, atan Lezzayer zenzen-tt, les hydrocarbures atan ttestenyin, akked Total, ad ttestenyin n'importe quoi. Ulac d acu aɣ-d-yeqqimen nekkni tura. Kksen-aɣ ɛeryan ɛla kulli ḥal. C'est normal, wagi akk d leḥzen, wagi akk yeɣli-d fell-aneɣ, yeɣli-d fell-aneɣ, meḥsub, amek ara s-nsemmi tura, lɛar d buberrak i d-yeɣlin fell-aneɣ, ay atmaten. Ẓer d buberrak, ma akka yeṭṭef buberrak, aṭas ahat Leqbayel ur nessin acu d buberrak-agi. Buberrak-agi, ay atmaten, ma akkenni ad tiliḍ, tu as mal mangé, c'est-à-dire tu as mal digéré plutôt, neɣ ad tiliḍ yeɛwej ufus-ik akka kečč teṭṭseḍ, donc les veines-nni, idammen akk ad ḥebsent. Après, ad tḥusseḍ iman-ik tettarguḍ, comme quoi ruḥen-d akken, neɣ ur tezmireḍ ad trewleḍ, neɣ ur ẓriɣ nekkini, c'est-à-dire aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n tirgiwin i yellan, aṭas kul yiwen amek i s-teḍra, nekk yiwet tikkelt ẓriɣ ara ɛnan-iyi-d, ttɛeggiḍeɣ ah riḥu, ggummaɣ ad d-kkreɣ, apistoli yella, mi ruḥ kečč ad tewteḍ, ad s-tiriḍ, ur tezmireḍ ad s-tiriḍ, a sidi, ma tduqseḍ ad d-tafeḍ belli d amgerḍ-ik i iɛewjen, neɣ d afus-ik i iɛewjen, neɣ d aqejjar-ik, neɣ l'estomac-ik i iqerḥen, teččiḍ, surtout nekk kkateɣ aksum uḥelluf, donc tikwal yezmer lḥal ččiɣ aṭas, daymi meḥsub i yeḍra wannect-agi. Donc, yiwet taɣect kan akka n leḥzen, mbeɛd ad d-nuɣal ɣer ɣur-wen. Ur ttru ay iẓri-w, ddnub i yirawen-nsen, wwin tazmert-iw, rnan di tidi-w tessen. Ɛefseɣ uguren-iw, rriɣ-ten am wakken beɛden, rniɣ tudert-iw, ur yuksan ḥedd i t-yuɣen. Asmi akken i neffeɣ tamurt, seg wassen i nettraǧu ddurt, ay dercit tmeddurt s iɛawaz n yiḍ. Lɛecc i tḥerz tsekkurt, d Ṛebbi i ibedden ɣef tewwurt, ma d kenwi ɛasset takurt, ma ifuk-as lxir. Donc, ak qqaren, pardon, taqcict-agi, mačči d Tizi Hibel ak qqaren, ak qqaren winna Tewrirt n Musa, Tewrirt n Musa, donc, amek ad d-iniɣ, kif kif, de toute façon, les mêmes villages akk, d arrac n At Dwala akk, kif kif-iten akk, yiwen jeddi-nsen akk, voilà, yiwen jeddi-nneɣ akk. Voilà, donc, d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is, d-ifk Ṛebbi ṣṣber i taddart-is, i wid i tt-yessnen akk diɣen takit. Meqqran, ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, i leqdic-ik, d ayen yelhan aṭas, d ayen yessefraḥen. D yiḍes ruḥen ǧǧan-d aḍu, ǧǧan-i deg ubrid-iw usemmiḍ, ala rebbu ma ara ḥekkuɣ. Am win yettmeslayen i lḥiḍ, wis ma d targit i ttarguɣ, liḥala ufennan teẓriḍ ddunit-is akk d amennuɣ. Ur ttru ay iẓri-w ddnub irawen-nsen, ǧǧiɣ-d lḥafer i wumi. Xeẓret tura ay atmaten, ad twalim, yeɛni, anda d-ggran Leqbayel. Xeẓret anda d-ggran Leqbayel. Ɛebdellah Ayt Ḥebbuc, lukked yemma-s, lukked yemma-s i d-ixdem la photo, muqlet acu n commentaire i d-ixdem. Wagi atan netta d yemma-s, ixdem-d commentaire-agi. Wagi dɣa ur yeggan akk d yemma-s-agi? Il est capable ad yeṭṭes d weltma-s, il est capable ad yeṭṭes d yemma-s. Twalam, twalam, d lɛebd tura wagi? C'est un être humain? Ha? La photo lukked yemma-s, Ɛebdellah Ayt Ḥebbuc, win yessen la famille Ayt Ḥebbuc-agi, il faut les bannir. Netta d yemma-s, ad d-iqqar lehdur am wigi. Ur tsetḥaḍ, ur tenneḥcameḍ. Ɛebdellah Ayt Ḥebbuc, la photo lukked yemma-k. Ha? Ah, non, non. Non, non, non. Ẓriɣ ara, ẓriɣ ara anda ara k-rreɣ tura keččini. Anda ara k-rreɣ, yerḥem baba-k. Daxel tcekkart n plastik. Anda ara k-rreɣ? Ɣer labban ukamyu. Anda ara k-yerr lɛebd am, aɣyul am keččini tura? Tu n'as pas honte? Meqqar, lukan mačči d yemma-k i d-txedmeḍ, ukud txedmeḍ la photo, tenniḍ-d, maɛlic. Zdat yemma-k, ur qader yemma-k-agi i d-txedmeḍ akka la photo. Qader yemma-k-agi. Yemma-k-agi d yelli-s n tfamit tban. Yemma-k-agi terwa lḥif. Yemma-k-agi teẓra d acu d-iqqar Ḥmed Aberkan. Ma keččini, umi fetti taserwalt ccix lǧameɛ. Cakini. Cakini a yemma. Bon, maɛlic tura. Anwi yennuɣen ur yefri, anwi yesteɛfan ma ur yeɛyi. Diri-t leḥsed berriken. Win mu nniɣ ad yi-d-yini, ma d uzzal ad yefruri i iɛeddan d iseggasen. Akka, akka i nnan wat zik-nni, yal awal d lemɛani, yelha lxir win s-izemren. Ɣas ad d-yegri di ccḥani, aqerruy-is deg igenni. Bab n lxir, bab n lxir yezwar-iten. Anwa akka ur tḥuza tagi? Akka. Ouais, ad nkemmel as, Donc, azul d aḥmayan fell-awen akkelli, aql-aɣ zgelli niqal neččur-d taqaɛet. Tura aql-aɣ 49 personnes. Ur ẓriɣ ara, ur tḥemmlem ara akk leɣna. Ur ẓriɣ ara acuɣer, pourtant d taqbaylit i d-sɛeddayeɣ. Tura ma bɣam ad wen-sɛeddiɣ ṛṛay, ad ken-id-jemɛeɣ, ad wen-sɛeddiɣ ṛṛay. Y a pas de problème, ad wen-sɛeddiɣ Ccab Xaled, Ccab Mami, Ccab Ddin Ṛebbi, ad wen-sɛeddiɣ Ccab Rasulullah, ad wen-ten-id-sɛeddiɣ akk. Ma bɣam ad wen-sɛeddiɣ Lqur'an Lkarim diɣ bac ad ken-id-jemɛeɣ, ad wen-sɛeddiɣ ula d Lqur'an Lkarim. Ma twalam abɛaḍ ccix lǧameɛ diɣen takit, ma ad d-iɛeggeḍ tettazzalem ar ɣur-s, ad wen-t-id-sɛeddiɣ, init-d kan isem-is. Walit-aɣ-id anwa ccix lǧameɛ-agi tḥemmlem akka, ad wen-t-id-sɛeddiɣ bac ad d-tazzlem ad tferrǧem. Bac ad d-tazzlem ad tḥeḍrem i ṛṛadyu n Ḥmed Aberkan. Tura walit, tebɣam, puisque ur tḥemmlem ara leɣna n teqbaylit, ur tḥemmlem ara ayen, kul mi ara d-rreɣ leɣna n teqbaylit, ad tettruḥum akk am imerga. Kul yiwen anda ara yeqqim ayen taɛcuct-is. Ay tura ma d ṛṛay, a wen, ad wen-d-nerr ṛṛay. Ma d Lqur'an Lkarim, ad wen-d-nerr iḍebsiyen n Lqur'an Lkarim. Ma s wigi ad ken-id-jemɛeɣ, y a pas de problème. Ala, teǧwid, ad wen-ǧewdeɣ même nekkini. Ad wen-d-xedmeɣ yiwen teǧwid bla Ṛebbi, le prix d'honneur deg ad t-yawi. Ma tebɣam teǧwid, ad wen-d-nawi teǧwid. Tura dayen twulfem. Ad tkecmeḍ ɣer ṭṭbib d Lqur'an Lkarim, ad tedduḍ i lebbis d Lqur'an Lkarim, deg wass n lǧemɛa d Lqur'an Lkarim, tilivizyu d Lqur'an Lkarim, ad truḥ ad tḍergeḍ, ad tawiḍ aportable, ad txedmeḍ-as la sonnerie i Lqur'an Lkarim. C'est normal, tesɛam lḥeqq, twulfem. Dayen. Ad twulfem. Wellah ar twulfem. Dayen, vous avez pris l'habitude. Ccɣel n winna, yella yiwen yettdragi yiwet tmeṭṭut mariée. Troisième étage. Alors, as-teqqar ali-d, ali-d, ali-d. Yuli. Akka ciṭuḥ yuɣal-d wergaz-is. Yuli, au lieu ad yali tameṭṭut-nni, yuli-d fell-as wergaz-nni. Iquqer-it-id. Ay amcin a ddin n baba. 2 jours après neɣ 3 jours après, iɛedda-d syenna. As-teqqar aḥeqq Rebbi ass-agi ma yella. Ali-d. Yenna-yas, c'est sûr, yenna-yas am qqareɣ, c'est sûr, yenna-yas xaṭer tikkelt-nni iɛeddan, terwi fell-i, yesɣerṣ-it akk. Yuɣal yuli, ciṭuḥ akka yewweḍ-d wergaz-is. Daɣ kif kif, rebelote. Yerra-t apidi. Yuɣal waḥed, azekka-nni kan yuɣal-d. As-teqqar ali-d, ali-d. Yenna-yas ma yella wergaz-im, yenna-yas ulac-it, yenna-yas ya bla Rebbi ma uliɣ-n. Dayen iwulef. Daɣen d kunwi, ad twulfem. Tfehmem taqsiṭ-agi neɣ xaṭi? Ha-tt-an ihi, ma tebɣam ad nilit akkenni, ilit akkenni. Ur d-uqeɛ ara nekni. Y a pas de problème. J'espère que tfehmem taqsiṭ-agi. Alors, lwulf. Lwulf-agi twulfem akka, ilaq ad tekksem. Wellah ar akkagi, wellah ar yuɣal as-teqqar ali-d, tenna-yas wellah ar ass-agi, ma yella iruḥ ar Fransa. Tenna-yas ya bla Rebbi ma uliɣ-n. Dayen iwulef. Daɣen d kunwi akka. Ilaq ad wen-d-nesɛeddi ccix lǧameɛ, neɣ ad wen-d-nesɛeddi Lqur'an Lkarim, neɣ ad wen-d-nesɛeddi Ccab Rasul, neɣ Ccab Muḥemmed, neɣ Ccab Xaled, anda ẓriɣ ismawen-nsen akk awid. Naṣer Berfan, ma ur k-yeɛjib ara lḥal a gma, tu n'es pas obligé ad tkecmeḍ ar ɣur-i nekkini. Facebook-agi mačči n yemma-k, bac ad tkecmeḍ ar ɣur-i. Facebook-agi mačči n wexxam-ik, bac ad tkecmeḍ ar ɣur-i. Facebook-agi, ce n'est pas ta priorité, ta propriété, la propriété n baba-k. Ad d-tiniḍ ttalaseɣ deg-s. Ur ttalaseḍ ara Ḥmed Aberkan. La page-inu, elle est à moi. C'est mon live à moi. Tu n'as pas le droit ad tkecmeḍ ar ɣur-i, ma ur k-yeɛǧib ara lḥal. A Naṣer Berfan. Ula d isem-ik, am ukerkur-ik. A ddin n baba-k. Lehdur-nni n Waɛraben, ad igzem Ṛebbi lsik, ad igzem yemma-k, ad igzem wa. C'est n'importe quoi. Ad igzem Ṛebbi lsik. D Ṛebbi ad d-irsen, ad igzem iles-iw. Ṛebbi d abucri meḥsub. Ṛebbi-agi d abucri. Ad k-igzem Ṛebbi, ad k-ixdem. Ṛebbi-agi d ayen, d tortionnaire. Win umi ɛerqent kan, ad k-igzem Ṛebbi, ad k-ixdem Ṛebbi, ad igzem Ṛebbi iqejjaren-ik, ad igzem Ṛebbi yemma-k. Tura ma Ṛebbi d abucri, terram-t d abucri, yettawi ajenwi yid-s, bien sûr. Nekkini Ṛebbi-nneɣ, nekkini ur izellu, ur igezzem iles, ulac acu ixeddem. Ma d Ṛebbi-nwen kunwi, kul awal, ad k-igzem Ṛebbi, ad k-ixdem Ṛebbi akka, ddeɛwat-agi, acu d ddeɛwa? Belluɣa lɛarabiya, neɣ ala? Kunwi ur nesɛi ara s teqbaylit ddeɛwa. Nekkni ur ndeɛɛu ara. Awal-agi dduɛa-agi, Lɛerbub i t-id-yewwin. Nekkni ur nesɛi ara. Nekkni nesɛa asirem. Ur nesɛi ara dduɛa. En plus, Ṛebbi-nneɣ nekkni mačči d aqettal, ur igezzem ara ilsawen. Wellah ma ur k-ḍerrek tala. Normal. Ad nhedder fell-ak mi neɛya nsusem. Neɣ ad k-nexdem aprusi. Ṛebbi yuɣal d ayen, c'est un bûcheron. Igezzem ttjur, igezzem ilsawen, d abucri, kullec, kullec, kullec. C'est un assassin. Imi Ṛebbi normalement yelha, Ṛebbi normalement yelha, d lmalaykat. Kunwi din ad s-tefkeḍ lmus, ad yegzem Ṛebbi iles-ik. Kif ad d-iṣubb Ṛebbi ad yegzem iles-ik. Pi, ya ddin Ṛebbi, akka d lɛibad. Ruḥ tura ad txedmeḍ live avec des gens, am wigi tura. Ayen ddin Ṛebbi, ẓriḍ, mu tesɛiḍ ara, ayen amutur n uɛebbuḍ-ik ad yeḥbes. Donc, azul fell-awen arkulli, ilaq ad nuɣal d irgazen. Ilaq ay atmaten ad nuɣal d irgazen, ayen yellan yella. La logique, c'est la logique. Ayen i d-wwin Iɛerbuben, wwin-t-id iban. Kra, kul ma d-neṭqeḍ s taɛrabt, mačči inek. C'est pas à toi. Tu t'en fiches. Ma reggem ɣef, ruḥ reggem ɣef yiman-ik. Yerna ini-as i Ṛebbi, ini-as mačči d la faute-iw nekkini, d as nekk d aqbayli. Reggem Ṛebbi, reggem-it. Ini-as iḥerq ddin n Ṛebbi n baba-k a Ṛebbi. Yerna ini-as a Ṛebbi, ẓriḍ, ḥader anda i txeddmeḍ lḥaǧa. C'est pas de ma faute. D nutni i d-yewwin annect-agi. D nutni i yesḥefḍen annect-agi. Ḥerq-it. Ini-as nekkni ur nesɛi ara akk annect-agi. Ini-as a Ṛebbi nekkni ur nerǧa. Nekkni ur nesɛi ara akk rregmat-agi. Nekkni nesɛa kan ha, hemma, ha-tt-a fell-ak. D ayen nesɛa. D ayen nesɛa. Wwin-aɣ-d Iṭerkiyen, ad k-cekkleɣ, ad k-celxeɣ. Wagi d Iṭerkiyen i ɣ-t-id-yewwin. Aclax-agi ur t-nesɛi ara nekkni. Les Ottomans-agi, Iṭerkiyen-agi yekkaten akka les Kurdes, i ɣ-d-yewwin aclax. Acekkal. Kif kif. Nekkni ur nesɛi ara s teqbaylit ccɣel-agi. Ad nehder tih, ad nehder umbeɛd. D acu, kemmini meḥsub tesɛiḍ imawlan, nekk ur sɛiɣ ara imawlan, iḥerq ddin n Ṛebbi, nekkini les égouts i d-sɛan nekkini. Ah, baba iru-d 14, inɛel ddin n Ṛebbi-inek. 14 i d-iru baba. Sebɛa warrac, sebɛa teḥdayin. Ad zewǧent akk, sɛant dderya. Pas un peu partout. Atni akk la Kabylie. Tččur. Amek ur tzeɛfeḍ ara i leɛnaya-k? Ayen ara ṭebṭub am wagi tura. Yiwen ixdem-d la photo akked yemma-s, yeṭṭef-d yemma-s akka, ɛni yeggan akked yemma-s neɣ acu? Iṭeyyeḥ-d. Ruḥ tura, ah. Ad xedmeɣ la photo akked yemma, ad xedmeɣ commentaire uṭeyyeḥ. Ddin Ṛebb. Kan weḥd-s i yella iṭeyyeḥ-d, maɛlic. Ta d yemma-s. Wayeḍ ad k-iqqar ad k-igzem Ṛebbi iles-ik. Ṛebbi d ayennat. D abucri. Ula d ibucriyen ur gezzmen ara iles lɛibad. Ay, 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 ay. Donc, ttuɣalen-d s winat, s les faux comptes nniḍen, ur d-uqeɛ ara lmeɛna. Ma neẓra aṭas ixabiten i d-ikecmen ar live-inu, neẓra aṭas n warraw n leḥram i yellan dagi. Tura ad wen-d-sɛeddiɣ Lqur'an Lkarim, ad wen-d-sɛeddiɣ l'aya-nni anda akkenni ccix lǧameɛ ila lderwa ad yeṭṭes akked weqcic. Tin ad wen-tt-id-sɛeddiɣ tura. Aya, ad tcarem akk, ad d-truḥem akk ad tferrǧem. Anda akken ccix lǧameɛ ila lderwa ad yeṭṭes akked weqcic. Anda akken ccix lǧameɛ ila lderwa ad ikcem s axxam-ik ɣer tmeṭṭut-ik. A tin ad wen-tt-id-sɛeddiɣ, lhant l'ayat-nni, ay ckit-ent. Ḥareq ddin a Ṛebbi-nwen. Kina ddin a Ṛebbi-nwen, a kunwi lɛibad. Ay arraw n leḥram. Ah la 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 la. Ad ɣ-d-iɛawen ciṭuḥ Rabaḥ. Xaṭer vraiment, aql-i, mulac ad dépasser ass-agi, ass-agi mačči moins de 18 ans, ass-agi, moins. Azul. Azul Ḥmed, azul fell-i d-ttḥessisen i lkul. Ad tperdi lweqt-ik akid-sen. Widak i d-ittinin as les commentaires, bloquer-it ur s-ttarra ara akk. Bloquer-it ad iruḥ akkin u xlaṣ, akken i s-tenniḍ. Mi bɣiɣ ad t-ssakiɣ, ad t-ssakiɣ, ad t-id-rebḥeɣ. Akka i bɣiɣ. Awah. Yenna-yas, c'est-à-dire, on perd pas le temps avec celui qui veut pas comprendre. Win yebɣa, win ur bɣin ara run-at. Neɣ mi teqqareḍ tura Lezzayer tenza, zenzen lpiṭrul, zenzen. Ɛni sɛiɣ ma tenza Lezzayer? Lezzayer zenzen lpiṭrul, zenzen akal, zenzen lebḥer, zenzen arrac. Acḥal n warrac zenzen, les étudiants visa d'études. Ḥṣan win d-iruḥen yettuɣal ara. Bɣan ad ilin kan iɣyal dihin, ad ḥekmen weḥd-sen, zenzen lɛibad. Ɛni ass-agi tenza? Zenzen xir, la yaznuzu ciṭuḥ ciṭuḥ. Kulci yenza, mačči armi d ass-a. Kra uɣent Waɛraben, kra uɣent les Européens, ay d-qqareɣ ula d lɛibad znuzen-ten. Awi-d visa d'études, ruḥ ad teɣreḍ i Fransa neɣ i l'Angleterre, la mi ḥṣan ur ttuɣalen ara, exprès, ruḥet ad truḥem, d lebɛid znuzun. Wid ifehmen axawen-ten-id-nefk, ad neḥkem iɣyal-agi. C'est tout. Mazal-iten tura Leqbayel ttaṭṭafen, nekkni ur d-teggra ara, nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ki ttwaqenneɣ deg uqerruy-iw, c'est-à-dire, je suis convaincu, ur d-teggra ara akka neɣ akka, Tazzayrit neɣ ula. Tella tmunent-agi kan ma newwi-tt, neɣ ad nenger une fois pour toutes u xlaṣ. Nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, il y a aucun espoir, akka xedmeɣ akk leḥsab-iw. Imi ak-iniɣ, j'ai peut-être, di Facebook-agi, ad d-iniɣ sɛiɣ 4000 neɣ 5000 amis, bloquer 5000 amis. Bloquer 5000. Ur sɛiɣ ara, je n'ai aucun ami. Oui, mais tura dagi Facebook ixdem i waya, win ur k-yeɛǧib ara teblokiḍ, c'est normal, ttilint les erreurs, la, ayen atan mačči yiwen kan ka teblokiḍ, mais win ara d-ixedmen akken les commentaires akka d-nniɣ. Ar ɣur-k, kečč d live-inek, t'as le droit de dire ce que tu veux, ma bɣiɣ ur k-tabaɛeɣ, ur k-tabaɛeɣ ara. Nekkini ttɛeddiɣ ar Facebook, ttwaliɣ les live-agi akk n Waɛraben et tout, ur sen-kettbeɣ, ur sen-sikideɣ, ɛeddiɣ kan akkagi, ad zappiɣ, ad ruḥeɣ. C'est pas mon problème acu heddren neɣ acu ttinaten. Ttalasen akk i Facebook lɣaci, ur yeɛǧib ara live, ur t-tabaɛeɣ ara. Mais wigi ur tezmireḍ ad tessefhmeḍ. Wigi ttenǧaɛen-k-id akkenni bac ad k-d-iturnin le sujet ɣef theddreḍ, bac, au contraire, bɣan mi d-tesxeṣareḍ, bɣan mi tettbbileḍ, ttruḥun-d ad ḍsen, ur d-ruḥen ara bac ad fehmen. Ukli tikwal, yelha cwiya teḍsa, mais ilaq diɣ ad d-nawi des sujets imeɛnen, bac ahat ad d-nniḍ lɣaci ad walin acu ilaqen. Tura ma d-nini nekkni, c'est-à-dire, d acu mazal yerḥem waldik di tmurt nehder fell-as? Il reste plus rien. Ulac acu yeqqimen. Ma d agla Leqbayel-agi kan bɣan asma, asujet i ilaq ad t-nhedder jour et nuit, d l'islam, d ccyax lǧameɛ. D wigi i d amikrub n la Kabylie. Ulac akk ayen nniḍen akk. L'islam, ccyax lǧameɛ, d wagi d amikrub, d wagi i ilaq. Ur nhedder la scientifique, ur nhedder la physique, ur nhedder la mathématique. Ad nehder ala ɣef ccyax lǧameɛ, d ccyax lǧameɛ, d l'islam i d aproblème n la Kabylie, d l'islam i d aproblème n l'Afrique du Nord, d l'islam i d aproblème n l'Algérie, d l'islam i d aproblème n la Tunisie, le Maroc, d l'islam akk i d aproblème, winat akk, même le monde kamel, d l'islam i d aproblème-is. Anda llan, anda llan ya Laṭif, anda llan d amejriw, anda llan luɣen waman, anda llan tekfa temɛict, anda llan, c'est bon, on veut plus vivre. Je suis d'accord akid-k à 10 000%. Nekkini hedreɣ-t-id plusieurs fois, nniɣ-as i Leqbayel, ma i ddehn-nwen, c'est-à-dire, ad tilim d Leqbayel, ad teqqarem nebɣa ad nili d nekkni, d nekkni. Zwiret deg yiwet lḥaǧa, yak tagi tubliji ddewla-yagi, tubliji yak d ǧǧameɛ yettedden, ur xeddmet ara ifaten-nsen, ur zellut ara lɛid, ur ttuẓumet ara, ur xeddmet ara lɛid-agi, ur mmi-s ma lɛid amecṭuḥ, ur xeddmet ara tiɛacur, ur xeddmet ara akk lifat n waɛraben akk. Ur tettfitit ara, xas txeddmeḍ di l'administration, ass-nni férié, ruḥ ɣer tmurt-ik ad tenqceḍ, ad txedmeḍ, neɣ ruḥ ad tḥewṣeḍ, neɣ bru uqerruy-ik. Ur ttfiti ara. Déjà, ad nessenqes. Rnu bac ad akk lɣaci di ɣad Rebbi, d arraw-ik, ad s-tiniḍ ur xeddmet ara akka yelha ara. Parce que ma txedmeḍ, après arraw-ik ad tt-xedmen. Après, wa, bac ad tjebdeḍ iman-ik. Iwɛer. Nutni après, ǧǧan i tura llan les ignorants-nni msakit timɣarin-nni irkul yettabaɛen ur ẓrint ara, mais les jeunes-agi quand même, ilaq ad akin, walan akk le monde anda yewweḍ, walan kullec. Je condamne tura, je condamne pas tamɣart tura yesɛan 90 sna ma tettẓalla, neɣ d tina ternu ur tettruḥu ara ar lǧameɛ, meskint c'est une ignorante, tufa-d akken yak, tin akka i d-ufiɣ, ulac acu yellan deg-s. Rnu ur tettruḥu ara. Mais les jeunes-agi akka d-nniḍ yettaǧǧan ccɣel-nsen, yettaǧǧan tiččumar tiqendyar, kksen-asen iserwula, sersen-asen tiqendyar, nekkini ẓriɣ ttwaqqneɣ akka d-nniɣ, d wa akk i d aproblème ameqqran, nniɣ-t-id plusieurs fois. D wa akk lukan ad iruḥ wagi, ẓriɣ lukan ad iruḥ wagi, timunent-agi tezmer ad tili dans 2 ans, 3 ans ad tili. Lukan qbel akk ad ḥebseɣ. Mais ma ɛad ara neɛdel. Imagine-toi, imagine-toi, qqimeɣ i Tizi Wezzu, i Tizi Wezzu, lqahwa, dinna rrif la gare, lqahwa-nni la gare, ḥemmleɣ ad qqimeɣ dinna. Qqimeɣ a sidi, un café, qqimeɣ weḥd-i, bien a sidi, un café, smermuceɣ akk tikwal ttɛedday-d akk cṭaḥ tmelḥanin akka, smermuceɣ akk s wallen-iw akka, sfaḍeɣ-d allen-iw, ttɛeddayent-d akka, ẓriɣ amek, s lǧin, surtout akka deg unebdu akk décolleté tikwal. Ad ttɛeddayent, ad ttxeǧǧireɣ. Après, qqimen-d sin, wwḍen-d sin, d iɛerbuben, qqimen-d akka rrif n ṭṭabla. Kul awal, kul awal, ya zebbi, ya zebbi, ya zebbi, mbeɛd din Rebbi n uḍṭar, yenna-as, akuza. Yenna-as, tu es fou, quoi. D acu n lehdur-agi? Kul awal, ya zebbi. Yenna-as, winna, yenna-as, d acu d wagi? Nniɣ-as teqqarem lluɣa lɛarabiya, luɣat Allah, mi kul awal, nniɣ-as, deg mi teqqimeḍ dagi, ya zebbi, ya zebbi. Nniɣ-as, nesɛa akk zebbi, ḥareq ddin n baba-k. A ccmat, ddmeɣ-d akersi, nniɣ-as, ad tḍergeḍ, neɣ kksen-iyi lqahwa-nni, ak qqaren a Dda Ḥmed a weddi. Nniɣ-as, bla Rebbi ar tfelqeḍ, ar nekk ḥareq ddin imawlan. Ya zebbi, ya, d ayagi, deg mi yeqqim rrif, netta ihedder d umeddakel-agi-ines, ḥaca kul awal, ya zebbi. Nniɣ-as tura Rebbi, ḥaca kemm i yesɛan zebbi, mɛam. Nniɣ-as nekkni akk dagi nesɛa zebbi, d ḥareq ddin n Rebbi, baba. Ay, ani-k, a ddin yemma-k, yemma-k. Ay, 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 axenfur ufuḥan. Kunwi ɣ-d-iwwin lhemm, kunwi ɣ-d-iwwin aṭeyyeḥ, kunwi ɣ-d-iwwin la race pourrie, ḥareq ddin n Rebbi, baba-tsen. Sale race, la pourriture. Ccmayet. Anwa ɣ-d-iwwin akka nnikaḥ-agi? Anwa ɣ-d-iwwin nnikaḥ ar daxel lǧameɛ? Uɣalen akk d ipiditen, uɣalen akk les homosexuels. Daxel lǧameɛ. Axi tecfam akk, iḥareq ddin n Rebbi-nwen, a Leqbayel, tecfam akk i ccix lǧameɛ n Ubalbi. Il était avec moi en prison. Aqcic n Beɣliya, d aqcic n Beɣliya. Wellah, meskin ma yesɛa tibṣelt, yettkellix-as iṣurdiyen. Yemma-s wellah ar d lebṣel d uɣrum i s-tettawi, d ayen, amek akken i d répertoire, bac ad tẓer, répertoire. Acu lḥaǧa, ddin n Rebbi? L'islam i d problème. C'est l'islam, le problème de la Kabylie, c'est l'islam. Ur ẓrant akk waɛraben-agi, ur yeẓra tgayed-agi, ur ẓra lgouvernement-agi, ur ẓra Fransa. Ahmed. Ils font ça exprès pour, bac akken, pour fuir, pour ad kksen akk ddin n Rebbi, ad kksen akk ddin n Rebbi, Leqbayel-agi, ad kksen akk ddin n Rebbi, laṣel-nneɣ nekkni, axaṭer nekkni laṣel-nneɣ ay atmaten, ay neɣleb, a wen-qqareɣ Einstein, amek i s-qqaren, Karl Marx iruḥ-d ar ɣur-neɣ. Karl Marx iruḥ-d ad iẓer acu d Leqbayel-agi. Winna, amek i s-qqaren, Hitler, Hitler, yenna-as lukan sɛuɣ une troupe berbère, ad kfuɣ le monde. Une troupe, une petite troupe berbère, ad kfuɣ le monde. Asmi, quand même, la preuve nessufeɣ Fransa. A 15 les colonels i d-turew la Kabylie, iḥareq ddin n Rebbi-nwen. Ur d-turiw ara ccix lǧameɛ la Kabylie, a ddin yemma-t yemma-kum, a ccmayet. Mačči d ccix lǧameɛ i d-nettarew nekkni. Nekkni nettarew-d les colonels, ad nettarew-d irgazen. A ddin n Rebbi-nwen. Kunwi ad tsuqam din, iḥareq ddin yemma-t yemma-kum. Bloki, bloki widak, bloki Ǧahed Escobar-nni, ya, bloki, bloki Ǧahed Escobar-nni. Ad ixdem les commentaires. Ɛreq ddin Ṛebbi n baba-s. Ya, bloki Ṛebbi. Xaṭer wigi c'est des faibles, lukan zdat ur zmiren ad ṭṭiḥen. Ad iṭiḥ zdat, ad teččun am akka tečča direct. Abla Ṛebbi ar tečča. Wellah ar tečča, wellah ar tkerceɣ deg kurkur-is, wellah ar tkerceɣ. Ḥareq ddin imawlan. Ad s-tekkseḍ taserwalt. Ccmayt. Ad s-tekkseḍ taserwalt, xaf yesɛa 20 ans, kečč aql-ak-id 60 ans, ad s-tekkseḍ taserwalt. Wellah ar tečča, ya ddin Ṛebbi, iḍelli kan 2017 déjà, ak qqareɣ 2017, xenqeɣ iẓẓan-agi, xenqeɣ ddin n baba-s. Asen ddin yemma-k ma d kemm ara ṭṭeyyaḥen dagi Tizi Uzzu. Kul awal ddin Ṛebbi pendant, deg mi d-yeqqim, ḥaca deg wammas d akessar i d-ihedder. Anɛas tura winat. Zɛent-ak-id, même en famille, kif kif-it. Même en famille akken i heddren. Nitni akka tqerben l'islam-agi, pourquoi ttaṭṭafen s ddreɛ? Ḥṣan lukan ad iruḥ wagi, kullec ad yuɣal ɣer laṣel-is. Swa akk i d-itervin le monde, akk le monde africain-agi neɣ irkul, c'est-à-dire Tamazɣa, ma ad nini Tamazɣa. S wagi akk i d-itervin le Moyen-Orient. S wagi irkul lukan ad iruḥ wagi, kullec ad yuqel ɣer laṣel-is. Swa akk, iɣleb la bombe atomique. La bombe atomique iwet-it le Japon, 45 Marikan, ass-a atna dagi, cinquième économiste, ayen atani daxel lebḥer izedɣen. Donc, wten-aɣ dans 650 à l'Afrique du Nord, mazal ar ass-agi ttlalen-d imeɛduren. Iɣleb la bombe atomique, iɣleb kullec. Imi ad dik tessefhem-iten. Ur zmiren ara ad fehmen. Win yettaggaden, as-qqaren mi temmuteḍ ad k-sserɣen, Rebbi-agi d ayen i ixeddem, la barbecue i ixeddem s lɣaci-agi, ixleq-iten-id, après yesserɣay, après tma netta ixeddem d ayen atani. C'est un rôtisseur i ixeddem. Ad yessewway lɣaci. Ttkellixen-ten akka, mi temmuteḍ ad k-sserɣen. Ak-iqqar Jacob, ak-iqqar Dda Ḥmed, yeččur d IKDS live-inek. Ay, yeččur d IKDS, ẓriɣ. Mačči d IKDS kan, d ipidiyen i yeččur. Arraw n ccix lǧameɛ akk atna da. IKDS ma ur ṭṭiḥen ara, ma ccix ara d-ḥsen. Mi ur d-iṭṭiḥ ara. Ur k-id-ittsebbir ara, ur k-id-ittsebbir ara. Maɛlic. Ad ẓren belli l'islam, asujet n wass-agi ɣef l'islam, l'islam c'est un porte-malheur de la Kabylie. L'islam c'est un porte-malheur de notre identité. L'islam, il n'est pas là pour la foi. L'islam, il est là pour cacher, pour détruire, pour effacer, pour brûler, pour bac akken ad nruḥ d aɣebbar. Ẓer acu iwɛer ma truḥeḍ d aɣebbar. Ad ruḥeɣ d iɣed, maɛlic. Ad ruḥeɣ ad rɣeɣ tirgin, maɛlic. Ttilint les traces. Mi ad ruḥeɣ d aɣebbar, a ddin Ṛebbi. Ama ruḥeɣ d aɣebbar, d'ailleurs. L'islam, il est là pour nous détruire, pour nous rendre comme une, ad leḥḥun ɣer de la poussière. Ẓer acu d la poussière? Ruḥ qreɛ-itt-id tura keččini. Ruḥ jmeɛ-d la poussière keččini. Aha, jmeɛ-d la poussière. Atan akka, ad sen-d-fkeɣ une question, win itabaɛen l'islam-agi, Ina Ṛebbi-nwen. A Leqbayel akk yettamnen akk s l'islam-agi. D acu d-trebḥem yes? Vous avez gagné quoi? Aha, tineqlin ruḥent, amadaɣ iruḥ, akermus iruḥ, iɣli-d lxuf ɣef ddin n Ṛebbi-nwen. Ula ad tẓerbem s la nature, akka ẓerben, acu, ẓra acu sɛiɣ ẓerb dagi nekkini? C'est des, ur sɛiɣ ara lḥiḍ lparpa nekkini. Ẓran belli ur nesɛi ara même pas iportayen, ẓran belli ṭṭwiqan-nneɣ akk n ddjaj dagi. Ad d-ɛeddiḍ ay d-twaliḍ s axxam ṭṭseɣ deg umeṭreḥ akkagi. Ɛeddi-d ɣef lweḥda n deg-iḍ ay d-twaliḍ ṭṭseɣ deg umeṭreḥ akkagi. I dinna, cinquième étage txeddmem les barreaux. S wacu? Ɣef wacu? D l'islam-agi i wen-ixedmen akken. Cinquième étage les barreaux. Ur ttneḥcam ara. Xeẓret kan les bâtiments. Ruḥ ar Tizi n Bucen, ruḥ ar Bgayet, ar Iḥeddaden, ruḥ ar Tubiret, ruḥ ad twaliḍ les bâtiments-nsen. Cinquième, sixième étage les barreaux. Ttneḥcam ara. D tamɛict-inna. Ad bnuɣ axxam, ad bnuɣ lḥebs i uṭerṭur-iw nekkini. Ur yi-terra ara tmara nekk ad bnuɣ lḥebs i uṭerṭur-iw. C'est à cause de l'islam. À cause de lxuf i d-yewwi l'islam. Ur d-yewwi ara tafat l'islam-nwen. Ur d-yewwi, yewwi-d lxuf. Yewwi-d tifinyent. D acu tout ça? Tout ça pour nous casser, pour nous rendre comme une poussière, pour nous broyer, ad nuɣal d la poussière, ad d-yul laṣel-ik imir a Ḥmed Aberkan. Déjà ur ilaq ara akk isem i Uḥemd akk. Nekni n wakal aberkan, n at wakal aberkan, anda truḥem, ama di Bni Dwala, ama deg At Yanni, ama deg Iflisen, ama d akal aberkan, ama di Lqahra, ama deg Ɛeẓ, nekni n wat wakal aberkan, mais Ḥmaddu-yagi, normalement, ulac-it akk. Normalement, nekni, ismawen-nneɣ d Cacnaq, d Jugurṭa, d Masinisa, d wigi i d ismawen-nneɣ nekni. Acu n Faṭima-yagi neɣ n Faḍma-yagi? Ulac Faṭima. Ulac Faṭima nekni. Ulac Faḍma neɣ ulac Xdiǧa, ulac ddin Ṛebbi. Aḥmed, répondre yiwen, as-iniɣ nekkini, wagi ula xedmeɣ commentaire, qqar-ak, ilaq ad zwaǧ ma d taɛrabin, non? Tura a gma, acu ak-d-iniɣ, taɛrabt, taɛrab, akk aɛraben, akk aɛraben, iberkanen, akk le monde entier. Win tufiḍ mačči d ineslem, tzemreḍ ad tedduḍ yid-s, ur k-iṭurru ara. Mais ma tufiḍ d ineslem, xas d aqbayli, ad k-iḍur. D nekk i k-tt-id-yennan tagi, rnu ma tmeẓẓiyeḍ ad tawiḍ l'expérience, ad s-tiniḍ i d-yenna, ad s-nini i Facebook. Ineslem ad k-iḍur, ma d aɛrab mačči d ineslem, xaf ddu yid-s war ttagad. Mais ma d ineslem, Ṛebbi, ruḥ tura, ruḥ tura ad truḥeḍ taddart i k-iɛeǧben. Tesɛam akk leǧwameɛ. Leǧwameɛ, ça coûte cher. Ayen mačči d la polyclinique, ayen mačči la maison de jeunes, ayen mačči ad nejmaɛen warrac deg-s msakit ad qqimen dinna. Ayɣer? D ccetwa i d-iteddun, arrac ulac même pas anda ara qqimen. Ulac anda ara qqimen. Deg uxxam, ferqen la famille. Baba-s ur yettemlaɛ ara d mmi-s, mmi-s ur yettemlaɛ ara d baba-s. Ah, bac akkenni tameṭṭut-nni ad truḥ ar ccix lǧameɛ. Wellah, ar mmi meskin atan yeḥzen, ur ẓriɣ ara acuɣer, acu yellan. Ad s-d-ixdem iḥeckulen i mmi-s bac ad ilaɛi baba-s. A baba-s ikreh mmi-s. Pourquoi tout ça? Asmi ulac lislam, ɛedlen akk medden. Neɛdel akk wway-gar-aneɣ. Asmi d-iwweḍ uɛerbub, i nemfaraq akk wway-gar-aneɣ. Bac ad teḥṣum, il y a des Arabes qui sont israéliens. Bṣeḥ mačči d inselmen, iban qeblen-ten wudayen. Qeblen-ten, normal. Il y a des Arabes qui sont pas musulmans. Mais inselm, d nekk i wen-tt-id-yennan ihi, ama d aqbayli, ama d aɛrab, ama d ajapuni, ama d arumi, ama ala aḍur ad k-iḍur. Ma ur ixeddem ara la religion-agi xas d aɛrab, tzemreḍ ad temsewwqeḍ akkis ad tedduḍ yid-s, neɣ ma d tameṭṭut ad tzewǧeḍ yid-s, ma d argaz tzemreḍ ad tzewǧeḍ akkis tmeṭṭut ur tt-iṭurru ara. D'abord, voilà, d'abord tameṭṭut kan ad naf. Ma mačči d ineslem, ur tt-ittḥettim ara ad s-yerr lḥiǧab, ur tetteffeɣ ara deg uxxam, ur txeddem ara, ur yettaɣ ara xemsa tlawin. Ma mačči d ineslem. Safi déjà dagi ɣef tmeṭṭut kan ad twaliḍ. Déjà ma d ineslem ara taɣ d aɛrab, bien sûr ad tt-iḍur, ma d aqbayli yezmer ad tt-iḍur. Tma la religion-agi d leqwada, mačči d la race. Parce que la religion, c'est pas une race, c'est pas une identité. Tagi, s tagi ad steɛmren. Même nutni asmi d-kecmen, s tagi d-kecmen. S tagi ttkellixen. Mačči s wayen nniḍen. S tagi kan, s tagi kan nutni. Znuzent aux enchères. Melmi kan tigi, iḍelli kan, aseggas-agi, mačči, znuzun tilawin aux enchères, d inselmen-nni i tent-ittaɣen. Iḍelli kan. Mais, ma mačči d inselmen, ur xeddmen ara tagi. Iban l'islam-agi, wagi yeqqar, quelle religion? Aḥerq ddin yemma-t yemma-k ay aɣyul a Meṣṭafa Ɛmirac-agi. C'est quoi? Ẓer am akken ay d-tiniḍ acḥal tesɛiḍ di lǧib-ik, ma 20 000 neɣ 40 000. Ça veut rien dire. Être musulman neɣ être, ça veut rien dire dans la vie. Ddin n Ṛebbi-inek, wagi c'est intime. Wagi d ul-ik. Ur k-id-tuqiɛ ara lmeɛna deg wacu ma lliɣ musulman neɣ lliɣ di ẓẓan. D aberriḍ i lliɣ nekkini, ça va? Kečč d acu kemmini mi telliḍ musulman? Acu terniḍ-d lgarɛed? D acu, d acu-k? Kina ddin n Ṛebbi-k, ma d tagi la question. Ay aɣyul. Ruḥ ina ddin n Ṛebbi-inek, ruḥ ad twaliḍ Canal Plus, ila lfilm porno ay acki-t, ruḥ. Ruḥ ina ddin n Ṛebbi-nwen a sidi. Ruḥ atan, llan les films turcs, ila TV, twaliḍ. Acu ddin n Ṛebbi les questions-agi? De quelle religion vous deux? Ggemma-k nekkini. Nekk la religion ggemma-k i tbeɛ. Ruḥ ar deffir, xaẓer ar deffir, ad twaliḍ d acu qbel. Ewwet ar lǧib-ik ad teddmeḍ la carte d'identité s taɛrabt, tiniḍ-iyi-d imir d acu la religion keččini. Nɛel ddin n baba-k. A ccmata. Ma tesɛiḍ baba-k argaz keččini. Iḥreq ddin yemma-k, yemma-k. Ruḥ ad tekkseḍ taɣeggaṭ, ruḥ. Ruḥ ad tekkseḍ taɣeggaṭ. Ruḥ ad tekkseḍ agus, nɛel ddin yemma-k. Ay yiwen uqeḥbiw. C'est pas des questions à poser ça. De quelle religion vous êtes ? C'est-à-dire, lui, netta tura, ixemmem zeɛma, ixemmem, il a posé une question, wissen d acu-tt. Nɛel ddin n baba-k, n baba-k. Ini-yi-d meqqar d acu keččini, ma d aqbayli neɣ d aṭerki, ddini. Ad s-répondiɣ. Nekk ur ttamneɣ ara akk s les religions. Les religions, c'est de l'arnaque. Akk, ad k-tt-id-iniɣ, atan ad k-d-nekk acu lliɣ. Ur ttamneɣ ula s yiwet. La religion, c'est de l'arnaque. Wagi ak-iqqar vive l'islam. Alyas Remḍan ak-iqqar vive l'islam. Vive l'islam, iḥreq ddin n Ṛebbi n yemma-k. Efk-iyi-d aportable i txedmeḍ i lǧameɛ, inɛel ddin n baba-k. Awi-d, efk-iyi-d aportable, a sidi, ḥwaǧeɣ aportable. Axi, vive l'islam. Ḥwaǧeɣ aportable, iḥreq ddin n baba-k. Qu'est-ce que tu fous ici ? Ḥwaǧeɣ aportable, inɛel ddin imawlan-ik. Ḥwaǧeɣ amikru. Ḥwaǧeɣ ssaɛa. D acu txedmeḍ akka s l'islam? Aḥ inɛel ddin n Ṛebbi-nwen. A ccmayet. Ttneḥcameḍ ara, Alyas Remḍani. Aḥ inɛel ddin n baba-k. Mais c'est des ânes, wigi, ha? Ad iɣyal, ha? Aqwan yeɣyal dagi, ha? Acu akka d-ixdem l'islam-agi-nwen akkagi, vive l'islam. Vive l'islam. D acu m-d-ixdem akka l'islam? Ad tergulem ar Fransa, ad tettɛicem dagi, win ad tettmenikem dagi ɣef lɛibad. Vive l'islam, ad tettkellixem dinna, msakit ɣef lɣaci. Kunwi ad d-tergulem ar dagi, ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, ḥerraga. Ayɣer i d-terguleḍ ar dagi, ḥerraga, ḥareq ddin yemma-k, a Yasin, a Yasin Arkak. Kan ad tafeḍ amek ad d-aẓar dagi, ad d-tuqmeḍ ukerkur-ik, ttazzlen, a ddin n baba-k. A Yasin Arkak-agi. Ḥna ddin n baba-k, a ccmata. Sale race, la pourriture. Ah, dayen, acu ara nxedem tura? Ak-id, af-as kan ad s-kemmleɣ i wagi. Nekkini ur sɛiɣ ara akk la religion, je sais que c'est de l'arnaque. Même Ṛebbi-agi s wacu ttamnem, ur ken-ttamneɣ ara yis. Pour moi, il n'existe pas. Ṛebbi d nekk, d kečč, d wayeḍ. Ma nebɣa ad nexdem ddunit, ad tt-nexdem. Ma mi nemmut, ma yella akken i s-yehwa yexdem. Ma d agellid, tant que tettamnem, tant que tleḥḥum s les religions, ur yelli wacu ara txedmem i ddunit. Ur yelli wacu ara txedmem. Ad tuɣalem d les esclaves kan n Waɛraben, ad tuɣalem ad ken-ttṣeyyiren, ttawit-asen idrimen ar din ar lḥeǧ, nutni ad ruḥen ar la Suède, akken i s-yenna ur ḥluɣ ad ten-ttṣerrifen. Maya Fellah, Maya Fellah, oui, on est des bourricots, je suis fier d'être un bourricot. Tu sais qu'est-ce que c'est qu'un bourricot ? Un bourricot, d netta i yebnan axxam-iw. Un bourricot, d netta i yebnan la Kabylie. Ah ben, ruḥ, ruḥ, ihi, l'essentiel, un bourricot, c'est pas une pute, am kemmini. Qu'est-ce que tu fous dagi, live-agi? Lukan d tameṭṭut d yelli-s n tfamilt kemmini. Lukan d yelli-s n tfamilt. Tin ur d-qqareḍ ara lehdur-agi. Ad tebɛeḍ live normal. Ah? Qu'est-ce que tu fous ici? Imi d-tenniḍ awal-agi, donc d tineslemt. D tineslemt kemmini, normalement, il est interdit. Interdit ad teṭṭfeḍ ula d aportable. Aportable, il est juif. Tu n'as pas le droit, ad teṭṭfeḍ même pas portable. Ma awal-agi d-tenniḍ akka, ma d tineslemt, tenniḍ truḥeḍ tkecmeḍ s portable, donc tu es une pute. Voilà, a Maya Fellah. Kemmini, tu es une pute, une vraie pute. Yerna ur kem-ttblokiɣ ara. Ad kem-ǧǧeɣ akkagi, bac akkenni ad kem-walin akk imeddukal-im, u ad ẓren belli d acu-kem. A ccmata. Allez, ruḥ a Rabeḥ a gma. Aca nettat, nekkni d les bourricots. Aɣyul, aɣyul, xilla i t-iḥeqren uɣyul. Aɣyul, les Américains, d nutni i xeddmen d ayen, les démocrates, d nutni i xeddmen d lsinya-nsen. Isem-is wid-nni nniḍen xeddmen l'éléphant d ddreɛ. Les républicains xeddmen l'éléphant, les démocrates xeddmen aɣyul. Aɣyul d aɣyul, c'est un animal, mais nekk cikkeɣ xilla lɛibad i yif. Xilla wigi yettẓallan, nekk ɣur-i mačči, c'est-à-dire, atan nekkni d les bourricots, mais wigi yettẓallan, sûr iɣleb-iten uburiko, sûr nekkni nif-iten. Wigi yettabaɛen ddin-agi. Parce que yettkellix-iten ccix akken iqqar Ḥmed. Ttabaɛen aqerqur n ccix deffir, ad ffɣen l'université, ad ttɛebbiden, ad qqaren amin, ad s-ttaken idrimen. Fket-iyi-d yiwet n lḥaǧa i d-ixdem l'islam i l'humanité. Un vaccin, yecréer-d quelque chose. Ula d l'agriculture ur xeddmen ara, a ddin n Ṛebbi. D ajrad, d amarad, teẓriḍ amek gan, d ansi ɛeddan, ula d leḥcic ur d-imeqqi ara. Ansi ɛeddan ad ttun kullec. Ma d akken yesɛa s wis ara yesserɣ tecɛel times, ad ihudd tawwurt, ad icɛel times s tewwurt-is. Ma ur yesɛi ara anda iwet aqiḍun, ad iserɣ igran, ad iwet aqiḍun. Ma ulac jamais xedmen lḥaǧa lɛali, a ddin Ṛebbi, ruḥet ad takim, ruḥet ad takim. Atan nekkni d iɣyal rnan ad ken-nessakay. Lukan ad d-hedren wid ifehmen, ur ẓriɣ ara amek ma ttakim neɣ ur tettakim ara. D acu, fket-iyi-d yiwet n lḥaǧa i d-ixdem l'islam i l'humanité, win i d-iheddren akkagi dagi, yeqqar-d akka neɣ akka, i d-ifk yiwet n lḥaǧa i d-ixdem i l'humanité, telha, neɣ yekker-iyi-d quelque chose, ama d vaccin, d ddwa, ama d la technologie, ama d l'agriculture, aql-aɣ Ifransisen. Ad ten-ttkellixen, ad ten-ttkellixen bac ad awin l'Algérie, a Leqbayel, bac ad awen-awin l'Algérie. Wama tura l'Afrique du Nord, nehder fell-as, truḥ, truḥ. L'Algérie, ad ken-ttkellixen bac ad tt-awin. Aha, smeḥ-iyi kan, wwin-awen akk Tlemsan, tala yemsan, wwin-awen-tt, wwin-awen kullec. Ulac d acu wen-ǧǧan. Médéa, wwin-awen-tt, Port Said, wwin-awen-tt, Alger, wwin-awen-tt, wwin-awen kullec. Tura atan bɣan ad awen-rnun la Kabylie bac ad ken-rren d aɣebbar. Ma rran-ken d aɣebbar, rekbet fell-as. Ad ken-rren d aɣebbar s wacu? S l'islam. L'islam-agi, d leḥram ad d-hedreḍ akk fell-as akk. D lekdeb, ça n'existe pas. C'est une invention zéro. D lekdeb, ulac l'islam, ça n'existe pas. Ruḥ ad takim. Ruḥ ad takim, iḥerq ddin Ṛebbi-nwen. Ruḥ ad d-taɣeḍ takeṛṛust deg winat di lǧameɛ n Lqahra, ih. Ayen akka d Peugeot, Renault ara d-taɣeḍ, neɣ d Mercedes, neɣ Volkswagen. Ruḥ axir, ruḥ ar ccix-nni lǧameɛ n Lqahra, aɣ-d takeṛṛust. Ah, ad d-isuffeɣ tikeṛṛust dinna. Neɣ lǧameɛ-nni n Friḥa, ah. Neɣ deg Iɛeẓẓugen, ad teffɣent tkeṛṛust, Allah, Allah. Tin a ddin Ṛebbi-nwen. Ah, tissegnit, tissegnit, ur tezmirem ara ad tt-id-txedmem. Tissegnit ur tezmirem ara. Ay inselmen, tissegnit ur tezmirem ara. Bac ad tenɣem wi, ad tt-id-tneǧrem. Mais bac ad tt-teflum, ad txiḍem yis, impossible. Ur tezmirem ara ad s-txedmem axemmuj-nni n tsegnit. D'ailleurs, yiwwas syan Iɛerbuben zeɛma, puisque nwan ma ad kkren d anǧaɛ. D anǧaɛ xedmen tissegnit. Mais le problème, ur zmiren ara ad tt-flun. Dɣa d ayen aqeǧǧan sakin. Ṣafi mačči d tissegnit. Ma ur tefla ara, ad tesɛeddiḍ lxiḍ, ad txiḍeḍ. D acu-tt? D ccuka. Axedmen-tt i weɣyul imir, i ucamu. Voilà, rran-tt d ccuka. D'ailleurs, s taɛrabt ccuka, tennulfa-d iɣyal akk, iɣyal akk, msakit xedmen-asen ccuka. Alɣem xedmen-as ccuka. Ccuka akk i tenɣam iɣyal-nwen. A ddin Ṛebbi-nwen, Lɛerbuben iṭeḥḥanen ifuḥanen. Ad k-kubren keččini ay aqbayli, a bu nnif, a bu lḥerma, ha? Tettuḍ ansi d-tɛeddaḍ, tettuḍ laṣel-ik, tettuḍ nnif-ik, ha? Idammen-ik a ddin Ṛebbi, ay icek-iten, ha? Ad txelḍeḍ idammen-ik d waɛrab, a ddin Ṛebbi, ẓer acu ad d-tessufɣeḍ n xaṭi. Acu ad d-tessufɣeḍ, ad d-tessufɣeḍ sida direct. Sida ara d-iffɣen. D'ailleurs, yennulfa-d sida. Deg wasmi i tezwaǧemt kunemti d waɛraben, deg wasmi tettaɣemt kunemti aɛraben i d-yennulfa sida. Idammen n waɛrab d uqbayli sida. Direct. C'est une maladie incurable. Wagi d-iqqaren akken am tinna d-iqqaren kunwi d iɣyal. Kunwi d iɣyal, beṣṣeḥ nif aɛraben-agi yettsen ibeccan n welɣem. Aɣyul yettess ara ibeccan n welɣem. A ddin Ṛebbi, inselmen-agi yettsen ibeccan n welɣem. Ibeccan n welɣem ssiriden yis tessen-ten. Aɣyul ur yessirid ara s ibeccan n welɣem, yettess aman, yettess leḥcic. Tu te rends compte? Ad ttnuzun i la Kabylie, teḥsiḍ akka? I Lezzayer ttnuzun, qrib ad leḥqen ar la Kabylie, cikkeɣ ula la Kabylie ttnuzun ibeccan n welɣem. As-qqaren lhan i ddwa. A Rabeḥ, ur k-in-nsell ara mliḥ, ha? A Rabeḥ, Allah, ma sbeɛ-ak-in mliḥ. Rju kan ad xedmeɣ ayen fiha bac ad tesleḍ. Rju, ẓer amek ara nexdem, ad nkupi, ɛawed. Xaṭer ssawalen-iyi-d di tmurt, dɣa d ayen iruḥ-aɣ ṣṣut, ur tessawalet ara, aql-aɣ en live, ay atmaten, ma ulac. Nwali, ad nernu, ad nesɛeddi akka beɛḍ ifennanen. Donc, ad nkemmel akka ciṭuḥ, atan ttruḥun, niqal nessaweḍ ar 215, 220 personnes, tura aql-aɣ, imi d-nesɛedda Yusef Abǧawi, ruḥen akk, smeḥt-iyi, ttuɣ, ilaq Lqur'an Lkarim ad wen-sɛeddiɣ, neɣ aqerqur Lkarim ad wen-sɛeddiɣ, ur sɛeddiɣ ddin n Ṛebbi n baba-twen. Ruḥet iḥreq ddin n yemma-twen, ur d-ttuɣalet ara live n Ḥmed Aberkan. J'ai pas besoin de vous. Ceux qui ont quitté le live, ḥwaǧeɣ ad d-uɣalen. Allez, ḍerket akken i ddin yemma-t yemma-kum. Ad wen-sɛeddiɣ Cab Xaled, neɣ Cab Mami. Ah, vive taqbaylit. Vive taqbaylit. Ad ig Ṛebbi ma hwa-yas inna d-iẓẓan. Vive Takfarinas, ad ig Ṛebbi ma hwa-yas inna d-iẓẓan. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Ulac ṛṛay nekkini dagi, ulac ṛṛay, ulac. Ulac ya ɛemri ya ḥbibti dagi, yekfa ya ɛemri ya ḥbibti. Xeẓer ar zdat. Či ɛemrek ya ḥbibti-k, tura. Fehmeḍ neɣ nekk mačči d aɛrab nekkini. Ttxezzireɣ ara tameṭṭut deg wammas d akessar. Ttxezzireɣ s ar da, ar daxel uqerruy-is acu tesɛa. Ça va? Ddin Ṛebbi-nwen. Ruḥen akk. Kan tesɛeddiḍ taɣect kan rewlen akk. Ama ɣer tura wen-sɛeddiɣ Lqur'an Lkarim. Anda taɣect-nni, ad wen-sɛeddiɣ tinna akkenni, anda akkenni Muḥemmed il a le droit ad iṭṭes d tmeṭṭut-ik ma yella tebɣa. Ma yella d nettat, yerna ad tawi lbaraka. Ih, yella yiwet taɣect ay icek-itt. Attan YouTube, ma bɣa ad wen-tt-id-xedmeɣ, ad wen-tt-id-xedmeɣ. Ad tṣukk d weltma-k. Normal, Muḥemmed. Muḥemmed, ad iṭṭes d tmeṭṭut-ik, ad iṭṭes d yemma-k, ad iṭṭes. Non, normal. Tina ddin Ṛebbi-nwen. C'est incroyable. C'est incroyable. Ad tettabaɛem ayen akk ula. Ẓer ad tettabaɛem. Tettxemmimem ciṭuḥ a Leqbayel neɣ ala? Ad tettxemmimem kra neɣ xaṭi? Zeɛma anda tessawḍem neɣ xaṭi? Anda tessawḍem tbennum leǧwameɛ s imelyaren bac ad truḥem ad tettɣimam dinna? Mais winna ilaq ad teččem neɣ ala? Ilaq ad teččem neɣ ala? Ilaq ad tbeddeḍ ɣer lkuṛ-inek diɣen. Ilaq ad teccucfeḍ, ha? Ilaq ad teččeḍ arraw-ik, ad d-tawiḍ ayefki. Ay la lǧennet. Ala a gma, nekk ḥwaǧeɣ ayefki i tudert. Ḥwaǧeɣ ara i lǧennet nekkini. Tabuciṭ ayefki ur tezmirem ad, tabuciṭ ayefki ur tt-tettafem ara. Ad ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. S lpisṭu. Wiyan ad tesqizzibeḍ ukummerṣu-nni, wiyan ur k-tt-id-yettak ara, ad k-d-yefk tin iqerṣen. Tin d tagi i yellan. Wiyan ad s-txellṣeḍ ahat double. Ur ẓriɣ ma kecmen iɣerdayen ar daxel neɣ xaṭi. Ccix ad k-yini maɛlic, la lǧennet, aw, illa wasif uyefki, ah. Iḥerq ddin n Ṛebbi n ccix lǧameɛ-ik, inɛel ddin n Ṛebbi Leqran-ik, inɛel ddin n Ṛebbi laxert-ik. Ça va? Ad k-bɣiɣ ad ɛaceɣ i tudert-iw. La lǧennet. La lǧennet. Kulci la lǧennet. Ur tzewwaǧ ara. Aql-aken ur tzewwaǧem ara akk. Ad tzewǧem akk i lǧennet. Ruḥet ad tzewǧem akk i lǧennet, ihi, ah. Ad tḍergem i lǧennet. Ad tzewǧem akk i lǧennet. Allez, vas-y. Ad tḍergem i ddin n Ṛebbi lǧennet-agi-nwen. Tilawin akk ur zewwiǧent ara, msakit. Anwa s-t-ixedmen akkagi? Ur zwiǧent ara i lǧameɛ. Ittkellix irgazen, a tilawin, a zzaniyat, tilawin, ccwaṭen, a tilawin, sis leḥram, a tilawin, weɛrit, a tilawin. Après, tilawin ad ttruḥunt ar ccix, a ccix, xdem-iyi lḥerz bac ad zewǧeɣ. Y a pas de problème. Ha, ccix, xdem lḥerz. A ccix, xdem lḥerz, ih. Bien sûr, a ccix, xdem lḥerz. Ih. D'un côté, ad tsellem. Xedment la chaîne, ad keččment bac ad xedment lḥerz, bac ad tezweǧ. Ad takim, ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, neɣ ala? Vous allez vous réveiller un petit peu ou pas? Remḍan, Remḍan, un peu de respect, ḥareq ddin n Ṛebbi-inek, am keččini, qu'est-ce que tu fous ici? Qu'est-ce que tu fous ici, ḥareq ddin n baba-k, ay aṭeḥḥan? D acu txeddmeḍ dagi, a Remḍan, a Remḍan? Qu'est-ce que tu fous ici? Un peu de respect. D acu txeddmeḍ dagi, ḥareq ddin n yemma-k, yemma-k, a mmi-s n leḥram? D acu txeddmeḍ? Ɛni ḥaca Ḥmed Aberkan i yellan ɣef Facebook, inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-k, a sale race, mačči ala Ḥmed Aberkan i yellan ɣef Facebook. Ah, ya ddin n Ṛebbi, acḥal yellan? Ruḥ xdem pornographique, ruḥ xdem, xdem abɛaḍ les films porno ad twaliḍ. Ḥsa Ḥmed Aberkan-agi i yellan di Facebook. Inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-k. A ṣṣal ṛṛas. A mmi-s n leḥram. A mmi-s n... Ay ddin n Ṛebbi Muḥemmed. Acu i k-id-yawin ar ɣur-i, ḥerq ddin imawlan-ik? Acu i k-id-yawin ar ɣur-i? C'est pas vrai, ça. Ur k-ɛǧibeɣ ara, berka-k, zappi. Iruḥ inɛel ddin yemma-k, yemma-k a mmi-s n leḥram. Lukan d aɛrab i d-iheddren bla Ṛebbi ad as-smeḥsen. Ar s-txedmeḍ un commentaire. Ay aṭeḥḥan. Wellah lukan d aɛrab ar s-txedmeḍ un commentaire. Lɛali. Imi s teqbaylit, bien sûr. C'est normal. Yaw dayem ukaren s axxam a ɛemmi. Ha? A ṣṣal ṛṛas. A la pourriture. Nekkini wellah ar teḍra tagi, ha? Yaw dayem ukaren s axxam a ɛemmi. Wellah ar zedɣeɣ deg winat Tizi Raced. Yefka-yi yiwen axxam. Ttɛassaɣ-as, en même temps zedɣeɣ. Zedɣeɣ parce que yebɛed-iyi ciṭuḥ ar Iɛeẓẓugen, donc des fois ttarraɣ ar dinna, xeddmeɣ Tizi Wezzu. Yefka-yi axxam, une villa, annect-ilatt, a sidi. Ẓer anwa d-iruḥen yuker-iyi? D mmi-s a ɛemmi-s. Yerẓa akk ddunit, yewwi-d imeddukal-is, rẓan akk ddunit, ukren tiqreɛtin n gaz, ukren anda d après, wwin-tent akk i la police, wwin, yuɣal imir ad tergigi, yuɣal imir win akken i yessekran axxam ak-yeqqar a weddi, la plainte, c'est pas la peine, kkes-itt-id, uɣaleɣ kkseɣ-d la plainte i Larebɛa, ruḥ ar Larebɛa kkseɣ-d la plainte-nni, parce que d mmi-s a ɛemmi-s, mmi-s n gma-s, i d-iruḥen yuker axxam, yaw dayem ukren s axxam a ɛemmi. Ha-t-an tura wigi, iṭeḥḥanen-agi, d wigi umi qqaren yaw dayem ukren s axxam a ɛemmi. Wellah lukan d abeɛḍi n waɛraben i d-ixeddmen akka live tura, ad tafeḍ ad s-ixeddem ayen, ad s-ittkarisi. Aṭeḥḥan. C'est pas possible. Donc, akken i tura, sɛerqen-aɣ-tent akk ɣef wacu i d-nhedder akk. Wellah ar nniqal nruḥ i leḥzen. Nruḥ i leḥzen, temmut teqcict di Bni Dwala, At Dwala-agi, ixdem-itt-id Meqqran n ṣṣeḥ. Donc, ad yeǧǧ Rebbi, akken qqaren, ad ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, lkuraj kan, d aya kan. Nwala même baba-s deg winat, i la morgue. Sincèrement, wala xalti-s, teqcict-agi diɣen, takit. C'est choquant, une jeune fille, quand même, truḥ kan akkagi. En plus, c'est une femme, qqaren, vraiment, c'est génie. C'est une femme très, très intelligente. C'est une jeune fille intelligente, très, très intelligente. Truḥ temmut akka, paix à son âme déjà, toutes mes condoléances à la famille-ines. Aɛṭi ṣṣaḥa i Meqqran diɣ ixedmen ccɣel-agi, icki-t a Meqqran, c'est bien. Akka txeddmem, d ayen nesɛa, d ayen nesɛa. Nesɛa portable, immut yiwen i taddart, filmit-aɣ-id. Diɣen takit ur ilaq ara ad ttsetḥin widak akinin, ah, ur ttfilm ara nekkini, ah, meḥsub keččini, kečč d winnat. Wissen d acu kečč d Rebbi. Ma ifilmi-k-id wabɛaḍ, ad Rebbi keččini. Ah, ur ttmekkin ara portable-nni ar dagi keččini, ah. Aql-ak en direct, ur ttmekkin. Acu ḥareq ddin Rebbi, umbeɛd, imi wala aqamum-ik meḥsub. D aportable-iw ara ixeṣren ma k-waliɣ. Wellah ar d aportable-iw ara ixeṣren. Surtout ma ur tzeyyineḍ ara. A bla Rebbi ad terwi akk. Acu tagi? C'est normal. C'est ça tura, c'est tagi d ddunit. Ilaq ad nettemyifilmi wway-gar-aneɣ, ad d-ɛeddiɣ deg ubrid, ad yi-d-filmim. Ah, Ḥmed Aberkan, ad yi-d-filmiḍ, ad ferḥeɣ, ad wen-d-hedṛeɣ kullec, ad d-regmeɣ, ad ṭṭiḥeɣ, i umbeɛd? Ad ruḥeɣ, acu ad xedmeɣ? Tettɛaceḍ-iyi? Tettalaseḍ-iyi? Win akken ad d-filmiḍ diɣ kif kif. Acu? Yettalas-ak? Ur k-yettalas ara. Tettɛaceḍ, ur k-yettɛac ara. Win ad t-iwalin kif kif. D acu d, ma ifilmi-k-id, après? Ur ttfilm ara axxam-nneɣ, ah? Ayen, parce que ur tebniḍ ara bien, a mmi-s n lḥaram. C'est pour ça. Ad d-filmiɣ axxam-ik. Aql-ak zedɣeɣ daxel ugudu, ça va? Depuis 62, ad tqerseḍ, teǧǧiḍ s ccekkaṛ n ssiman, lkumca n ṛṛmel. Ad d-filmiɣ axxam-ik. Ar tura tekfiḍ ar lebni. Ar melmi akka tefkiḍ lebni akka? Wellah a sidi, d axeṣṣar. Ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-yali. Nuɣal ar Rabeḥ, Rabeḥ, parce que zgelli, ça a coupé. Bon, Maǧid Qasi, aql-ak akk d mmi-k, tu n'as pas honte, ur tettneḥcameḍ ara. Ɣef wudem n mmi-k-nni, d mmi-k winna, xedmeḍ la photo kečč d mmi-k, wa teṭṭiḥeḍ. Donc keččini, ur k-ttamneɣ ara ula f mmi-k-nni. Lukan s tmeṭṭut-agi-inek, ma d tmeṭṭut-agi-inek, jamais k-teǧǧ ad yettṣerrif mmi-k-agi. Parce que keččini, c'est sûr d amuḥuc-is. Tabaɛeḍ arrac. Mmi-k-agi ur tettqiliḍ ara. A mmi-s n lḥaram. Yerna aql-ak ad k-ǧǧeɣ akka, ak walin akk tura, ak walin akk i Facebook. Akked mmi-k i teṭṭseḍ, a mmi-s n lḥaram, ah. Ay amuḥuc-is, yerna teṭṭiḥeḍ. Tu n'as pas honte, a Maǧid Qasi. Luk d mmi-k, la photo luk d mmi-k, yerna tu oses teṭṭiḥeḍ. Ad xedmeɣ la photo luk s tmeṭṭut-iw, neɣ luk d mmi, ad k-ṭṭiḥeɣ i live, jamais de la vie. Ur k-ṭṭiḥeɣ ara. Donc, keččini d acu-k? D acu-k keččini? Je suis sûr et certain, attention, hein, ha, ad k-signaliɣ ɣer la police, yerna tameṭṭut-ik, ilaq ad k-tetbeɛ, ad k-tɛass. Acu txeddmeḍ i uqcic-agi? Ay yiwen n ccmat. Akka a Rabeḥ, neɣ ala? D ayen sen-ilaqen wigi. Akka, akka, s leɛqel kan ad d-nini mes condoléances akk i teqcict-agi yemmuten, i la famille-ines, i leḥbab-is i tuɣ, akka i s-tibru, d acu i tt-yenɣan, amek tmeẓẓi, teqqareḍ akkagi kan, c'est une maladie, neɣ temmut kan akka, accident, neɣ ur ẓriɣ ara comment. Akka, ad d-nini, c'est-à-dire, imawlan-is irkel, akken i k-qqaren, ad sen-d-efk Yillu ṣṣber, acu ara nexdem tura. D ayen, c'est des choses, d lecɣal-agi, ilaq lɛebd ad yettxemmim, ad nemmet akk un jour, mi d acu, mi akka ttmettaten imeẓyanen, ttɣiḍin-aɣ. Lukan akken d-nezwar ar ddunit, ad nettruḥu. C'est-à-dire, les jeunes, ilaq d nutni d ineggura diɣ. Micki akka yemmut yiwen imeẓẓi, ça fait mal au cœur. Xas d lɛebd ur nessin ara, yettɣiḍ, à la fleur d'âge, ad yemmet kan akkagi, c'est malheureux, qu'est-ce que tu veux? Ad d-nini. Ouais, justement. Tura akken i d-qqaren, même, qqaren, à 15 ans déjà, il a animé la fête du village. C'est quelque chose quand même, hein. Tura, mačči d ayen kan txeddem, tmeẓẓi tɣaḍ-aɣ, xas ur telli ara, c'est-à-dire, deg wayen tani, quand même, lɛebd imeẓẓiyen akk yettɣiḍ gma Ḥmed Mari, mazal imar i d-yebda ddunit, lukan meqqar ad idipasi akka, am nekkni akk 70 ɣef sawen, 80, obligé ad yemmet melmi yemmut, maɛlic. Ma d agla yiwen 20 ans, 30 ans, 40 ans, mazal imeẓẓi, alamma 50 ans, 60 ans, mazal imeẓẓi. D acu, lukan, toujours akka d-nniɣ, lukan win imeqqren, mi akka, mačči d nekkni i yettkumandin. Lecɣal-agi, c'est des choses de la vie. Ur nezmir ara ad d-nini kan akka, nekkni ad d-nini kan mes condoléances akk i la famille-ines, i lkul, akka i qqaren, d irgazen d-nini, acu i la famille, les amis. Lmut mačči ass-a ad d-tebda, ur tḥebbes ara. Ad d-yas wass ad nemmet akk. Ilaq ad sɛun leɛqel, ad sɛun ayen atan. Acu ara d-tiniḍ ɣef la Turquie-agi ara yekkaten les Kurdes? Acu tenniḍ, yeɛni, c'est pas un exemple i d-yefka, ixdem-itt-id exprès, yekkat les Kurdes bac akken ad issefreḥ lgayed belli ilaq ad tewteḍ Leqbayel. Xaṭer Leqbayel, aṭas ur neẓri ara di la Kabylie belli wigi, les Ottomans, d nutni i iḥekmen l'Algérie zik. Ḥusan Day, Ḥusan Day-agi mazal ar tura, mazal semman-as Ḥusan Day, akk ismawen n temdinin, ismawen n les rues français kksen-tent, isem Ḥusan Day, Ḥusan Day ar tura ur t-kkisen ara. Ilaq ad teẓrem ayɣer. Axaṭer Ḥusan Day-agi d ineslem, daymi ur kkisen ara isem-is. Ad truḥeḍ tura, ruyna-t, ad d-nini, les lycées n zik, i imerkin s trumit, kksen-ten akk, rran-ten Mira Ɛebdelqader, rran-ten Ǧaɛfer Abu Newwar, rran-ten d ayennat, les rues kif kif. Meɛna Ḥusan Day, puisque d inselmen, d ineslem, ba, ur t-kkisen ara, ar tura teqqim Ḥusan Day, ur s-beddlen ara. Ur s-beddlen ara. Tura, bon, tura Ḥmed, tefkiḍ-iyi-d la question, ack-itt, la, c'est une belle question, akka k-d-iniɣ d acu ttxemmimeɣ. Les Kurdes-agi, teḍra-yasen juste am nekkni, i l'Afrique du Nord, nutni le Moyen-Orient. Llan di la Syrie, llan di Lɛiraq, llan di la Turquie, llan di l'Iran, llan, c'est-à-dire, akk un peu partout, mais kra n tmurt deg wayeg llan teḥqer-iten. Ttmaḥeqren-ten akk. Ulac akk, c'est-à-dire, parce que ur ẓriɣ ara ayɣer, enfin, kini ur ssineɣ mliḥ l'histoire, ur ẓriɣ ayɣer, mais am nekkni sen-teḍra, am nekkni ma teṭṭfeḍ l'Afrique du Nord, ad teṭṭfeḍ, c'est-à-dire, Maroc, Tunes, la Libye, le Sénégal, le Mali, l'Algérie, irkul, llan akk deg-s les Berbères, mi nettwaḥqer irkul, ilaq ad ɣ-snegren, ad nettu laṣel-nneɣ, ad nuɣal akk d iɛerbuben. Mais kini ad k-d-iniɣ, tiyita-agi yekkat deg-sen Ṭṭurk, neɣ bac ad ɣ-wten nekkni s Leqbayel, neɣ. Nekkni, ma bɣan ili d juste, on doit être prêt à mourir. Nekk, je préfère ad mmteɣ wala ad iyi-yesteɛmer yiwen, ad ttɛiceɣ sur tutelle n yiwen. Ad negreɣ, je m'en fous, ad negreɣ, ur ttbaneɣ ara, yewwi tamurt dayen. Lmut ad mmteɣ, ad mmteɣ. Même les Kurdes-agi, acḥal-agi tura, deg wasmi i d-cfiɣ, nekkini aql-i bientôt 70 snin leɛmer-iw, ma ufiɣ-d xeddmen lgirra, ttnaɣen. Ar tura, ala la force i d-ittawin. D acu xeddmen lgirrat? Mačči ad d-iniɣ ur ssinen ara, neɣ ad d-iniɣ akka neɣ akka. Mais nekkini, c'est-à-dire mon point de vue, ass-agi, la technologie tzad et tout, ilaq lgirrat, lukan, c'est-à-dire, ufiɣ-d yani, nekkini, comment faire des guerres, ufiɣ-d ad k-d-iniɣ, ifen-aɣ les musulmans-agi, kksen-aɣ xedmen lgirrat. Xeddmen lgirrat, ttakin aɛdaw deg uxxam-is, neqqen, ttinaten, ils sont prêts à tout pour leur islam. Ifen-aɣ, la vérité, il faut dire la vérité. Ayen, c'est-à-dire, sɛan, xeddmen, sɛan lkuraj, neqqen partout, xeddmen des bombes, xeddmen kullec. Twalaḍ même Lezzayer rebḥen le pouvoir, ṣubben-d, xedmen-asen les tapis verts et tout, kullec. Nekkni neqqar kan la démocratie, ulac wa k-iḥudden i ddunit. Impossible, ma tḥuddeḍ kečč iman-ik. Eh ben, ilaq, nekkni lukan nezmir, lukan nesɛi l'indépendance, nezmer ad nṣerref yis d lǧens. Imi ur nezmir ara ad nḥudd, anwa iḥudden iman-nneɣ? Ur nebɣi ara mi ten-ttmaṣakrin. Ur nezmir ara, ulac acu nexdem, nezmer ad nexdem. Déjà, ma nezmer ad nḥudd iman-nneɣ, aql-aɣ d nekkni, d nekkni. Safi tura les Kurdes-agi, depuis deg wasmi d-cfiɣ, tella lgirra akid-sen, yekkat-iten la Turquie, ẓriɣ Saddam Ḥusin yewwet-iten même s lgaz, ulac, c'est-à-dire, l'Iran kif kif, la Syrie kif kif, c'est-à-dire, anda llan akk kkaten-ten. Ilaq, c'est-à-dire, ad ten-rren, ur ẓriɣ ara dihin acu bɣan ad ten-rren, ma d iɛerbuben neɣ d inselmen. Rabaḥ, Arezqi Waǧer, Arezqi Waǧer, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, azul fell-ak. Arezqi Waǧer, tura ttemsawalen idammen. Ba, giniɣ, y a un certain Waǧer Saɛid, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Waǧer Saɛid-agi d yiwen, c'est un handicapé qui était scientifique, bien sûr, yeɣra, yeɣra mliḥ, lɛebd yeɣran. D netta i d-yettawin les tracts en 80, di Tizi Wezzu, enfin, di Lwadaɛ, si l'UNIAM, ar Iɛeẓẓugen. Parce que c'est un handicapé, donc la gendarmerie, d-yawi akaba-ines, nekkni akk la gendarmerie ma ɣ-d-sersen i lkar, ttfuyin-aɣ akk. Netta ur t-ttfuyin ara, ba Waǧer Saɛid, la famille Waǧer Saɛid, ad teslimeɣ akk fell-asen. D yiwen iqedcen aṭas, aṭas, dans l'anonymat, bien sûr, iruḥ meskin kan akkagi. Yesɣer même di lycée Chihani Bachir, deg Iɛeẓẓugen. Waǧer Saɛid, ilaq ara ad t-nettu, ilaq ad yeqqim di l'histoire, ay atmaten, ilaq ad yeqqim parce que d lɛebd iqedcen aṭas, aṭas ɣef tmaziɣt, le mouvement n 80. Waǧer Saɛid d yiwen, c'est un handicapé, iqedcen aṭas, aṭas, deg winna. D'ailleurs, yiwet tikkelt, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, iwweḍ ar Iɛekkuren, d tt-id-iḥkan, ad t-yerḥem Rebbi, iwweḍ ar Iɛekkuren, yesɛa la Mi 8, neɣ la Mi 6, neɣ la Mi 8. Tikerras-nni zik d tiqdimin, c'est une voiture handicapée. Les vitesses-nni, kagi, ttaqsilaras, ḥebsen-t-id iǧadarmiyen, as-qqaren awi-d lpirmi, yefka-yasen lpirmi, acuɣer ur tesɛi ara aya, acuɣer akkagi? Yes, bon, ur tesɛi ara, acu ara nxemmem, nekkini, yers-d, yeǧǧa-yasen-tt, iruḥ. Iruḥ, ileḥḥu. Netta meskin, ileḥḥu, s tɛewjin akkenni, ad t-tebɛent, as-qqaren anda ara truḥeḍ? Nnan-as, atan fkiɣ-awen-tt, a sidi, ur tesɛi ara, ur tesɛi ara, ur tesɛi ara clignotant, ur tesɛi ara wihin. Allez, awit-tt, fkiɣ-awen-tt. Après, uɣalen ad ttḥellilen, ad qqaren, leɛnaya-k, awi-yaɣ aɣerwas-ik akken syagi. Takerrust n taqdimt, akk ad Rebbi. Bac ad d-tafeḍ takerrust pour handicapés di tmurt-nneɣ, yiwen lweqt, mačči am dagi ɣer Fransa tura, y a les voitures akk presque, ad tafeḍ même le stationnement pour les handicapés yella. Tikerras handicapées, yeččur ddunit, il peut se permettre une voiture handicapée. Nekkni dinna, yeqwa Lqur'an Lkarim, qwa leǧwameɛ, safi, takerrust handicapée, bac ad tt-id-tafeḍ, d axeṣṣar. Wagi, Waǧer Saɛid, t-id-nesmekti, ad d-smektiɣ akk wigad i t-yessnen, ad teslimeɣ akk ɣef wigad i t-yessnen. Ẓriɣ aṭas, aṭas i tuciɣ s Waǧer Saɛid-agi, aṭas ara t-id-yerren tura ar uqerruy-is. Ilaq ara t-nettu urgaz-agi, ilaq ṣḥab Iɛeẓẓugen, ilaq ad xedmen deg umezruy urgaz-agi. Ṣḥab Iɛeẓẓugen, lycée Chihani Bachir, ilaq ad xedmen au moins une journée pour Waǧer Saɛid. Waǧer Saɛid d yiwen ccix de science d'ailleurs, Il a fait science di lycée Cheikh Ali Bachir, mais d yiwen urgaz iqedcen dans l'anonymat daxel i tmaziɣt. Ama d 86, ama d 80, ama d 81, ama d 82, d yiwen yeččan tiɣrat meskin, en tant qu'handicapé aussi. Voilà, ilaq argaz-agi ur t-nettettu ara, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Kemmel a Rabeḥ a gma, ma ulac ad d-. Mi tenniḍ akka, Ḥmed, tura nekkni, wagi d-tenniḍ akkagi, bien sûr, lɛebd, xas nemmut nekkni, xas kullec ad yemmet, yenna-ak ad temmteḍ et tout, kullec ad ifak, mais l'histoire ad yeqqel ad d-ibin ṣṣeḥ. L'histoire ad yeqqel ad d-ibin ṣṣeḥ akken i k-yehwa, ili-k l'histoire kan ad d-ihedren fell-ak. Ama txedmeḍ ayen yelhan, ama txedmeḍ ayen n diri. Tagi, axaṭer un jour ou l'autre ad d-ibin ṣṣeḥ. 100 sna, 50 sna, ddunit ur tengir ara. Surtout lweqt-agi n wagella nekkni, axaṭer yella l'écriture. Tura, am akken nettwali irkul, wigi d-ittṣebbiren Ferḥat, ittṣebbiren ayen atani, ittinin akk itteddun akk Lezzayer, et tout kullec. Mais un jour ou l'autre, ad d-ibin ṣṣeḥ-nsen irkul, ad d-ibin akk belli leḥḥun ɣef idrimen, d ixabiten, nekren laṣel-nsen, setten gir aɣrum, setten du pain sale. C'est-à-dire, win ixedmen kan lḥaǧa, ad teqqel ad d-tbin. Ala tibin ad d-tbin. Ulamek akk surtout lweqt-agi, la l'écriture, la wid yeɣran ketben, la Facebook, la kullec, xas ur teɣriḍ ara, tzemreḍ ad tenregistriḍ lḥaǧa, ad teqqim, tura, ayen ixdem yiwen ad d-ibin. C'est-à-dire, lɛebd, lmut ad yemmet, lukan ad ixdem kan au moins ayen yelhan. Ad ixdem ɣef teqbaylit-is, ad ixdem ɣef yiman-is, ad ixdem, ma yezmer ad iɛiwen win ur nesɛi ara ad t-iɛiwen, ma d agla d tiyiti ur ilaq ad yekkat ara di gma-s, ur yeznuz ara gma-s, ur ixeddem ara, ur s-nenni ara i Leqbayel irkul, vous êtes obligés ad tdemandim akk l'indépendance, ad d-teffɣem ɛinani. Neẓra ddewla n Lezzayer tewɛer, kul yiwen, c'est-à-dire, wa yesɛa arraw-is ixeddem, yebɣa ad iǧǧ amkan-is, wa surtout di tmurt et tout, mais ilaq ur znuzen ara aytmaten-nsen, ur ttcekkimen ara iǧadarmiyen akka d-tenniḍ, ur ttruḥun ara tabaɛ ccix n lǧameɛ deffir, ad qqimen neutre, ad xedmen aɣrum-nsen, lukan ad d-yas lvuṭ-agi, ad d-yas le référendum-agi, c'est-à-dire pour la Kabylie, ad votin oui, parce que deg wulawen-nsen bɣan. Mais widak yettcekkimen, iǧadarmiyen, widak i d-yettawin la police, ulac taddart ur nesɛi ara xemsa setta icekkamen. Tura neẓra irkul, u mačči d, ur zmiren ad d-iṭij s uɣerbal. Ssnen-ten akk lɣaci. Ad tcekkimeḍ gma-k, ayɣer ad tcekkmeḍ? Ah, pourquoi? Ayɣer? Lislu ixeddem ayen xas ur k-yeɛǧib, a win ixeddem d gma-k. Ad netta kan ad k-inefɛen. Nekkni lukan ad nuɣal agad Ṛebbi, ilaq ad nwali l'histoire. Atan tura l'histoire, akka d-neqqar ad twaliḍ kan l'histoire ad d-tiniḍ. C'est que tura Leqbayel-agi, ad d-fkeɣ kan Leqbayel-agi, nekkni les Kabyles. Ismi tebda en 49, qqaren-as zeɛma la crise berbériste. Widak akk yeddan akked Lezzayer, yeddan akked Iɛerbuben, qeblen, mmuten les Berbères-nni, à la fin, anwa ten-yenɣan? D Iɛerbuben-nni wukud ddan. Anwi yenɣan Krim Belqasem, anwi yenɣan Ɛebban Remḍan, anwi yenɣan Ɛmiruc, anwi yenɣan akk zzuɛama-nni nesɛa? D Iɛerbuben-nni wukud ddan akkenni, qeblen ad mmten les Berbères-nni, défendayen la Kabylie. Widak akken i yeddan, l'Algérie arabo-musulman, nɣan-ten Iɛerbuben-nni, axaṭer ur sɛin ara confiance yid-sen. Tura wigi yetteddun yid-sen, d nekk ara sen-d-yinin. Xas ad ɣ-nɣen nekkni, ad nemmet. Maɛlic, mi akk nɣen ula d kunwi après, axaṭer ur sɛin ara confiance yid-wen. Teddam kan, ttawin-ken kan akka tura, axaṭer ugaden ad neddukel. Ma neddukel ur zmiren ara. Safi, lukan nekkni ad tili kan tdukli di Leqbayel i nella, on n'a pas choisi de naître kabyle, am akken akk llan leǧnas, ad neddukel ɣef wayla-nneɣ, après, soit ad nenger, soit ad d-nawi ayla-nneɣ. Yernu lukan ad neddukel, ala akk aya ad t-id-nawi. A Rabaḥ, yiwet taɣect, lxaṭer, enfin, de la région n Waǧer Saɛid, parce que Belle chanson, telha, ad nsel i taɣect. La chanson. Les os. Tinna tesɛedda tura, ack-itt Yusef Abǧawi, aḥlil ma qeddem-itt akka, la ack-itt. Voilà. Alors, wagi d la région-agi n Waǧer Saɛid. Eh ben, fi xaṭer akk wid i d-isellen, ad sen-nsel bien. Ulac les gens de Tigzirt, ulac les gens n Yiflisen, ur ẓriɣ ara acuɣer. Rabaḥ, kkes kan les écouteurs-nni, axaṭer tejjiniḍ. Tejjiniḍ ciṭuḥ, tejjiniḍ ciṭuḥ. Sers-iten, après, sers-iten, après. Le son est mauvais, hein. Le son est mauvais, hein. Ah, le son est mauvais, ah oui. Kkes, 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 kkes haut-parleur, kkes haut-parleur. Non, xedmeɣ ara haut-parleur, non, mačči d nekk. Ulamek i yejjun akka, ɣur-k, ɣur-k. Ah, tama nekk ad ffɣeɣ i lkul, ha. Donc akka, nettkemmil, sidi, remarqueɣ belli akken kan ad nesɛeddi taɣect s teqbaylit, ad rewlen akk, ad s-tiniḍ tuɣac-agi la yaǧuz, neɣ tuɣac-agi mačči ḥalal. Tuɣac s teqbaylit akk ḥalal, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Wigi iregglen akk-nni, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, zgel-it lama 225, mi lehdur i nhedder. Lama 225, akken i wen-d-rriɣ taɣect s teqbaylit, aql-aken-id 90. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, ḥader anda d-tuɣalem a rrexxas. Ur d-tuɣalet ara. Ah oui, safi, ilaq Lqur'an Lkarim a wen-sɛeddi. Neɣ Ccab Mami a wen-sɛeddi. A wen-sɛeddi, ha-t a wen-sɛeddi, ha-t a wen-sɛeddi, ha-t a wen-sɛeddi, ha-t a wen-sɛeddi, ha-t. Ḥareq ddin yemma-t yemma-kum. La Lqur'an, la Ccab Mami, la Ccab Xaled, la Ccab Xurṭi. Ulac Ccab Lqerquri, ulac, ulac rien. Y a pas de Ccab ici. Kuni d Iqbayliyen, d Imaziɣen, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, a wid inekkren laṣel-nsen. A ccmayt. Win inekkren laṣel-is, inɛel ddin n baba-s, inɛel ddin imawlan-is. Win inekkren laṣel-is, mačči d lɛebd. Win ur nesɛi ara idammen, iḥareq ddin imawlan-is, ur ḥwaǧeɣ ara akk. Même pas d-ihḍer. Même pas d-yini bonjour. J'ai pas besoin de toi, inɛel ddin yemma-k. Qu'est-ce que tu fous chez moi? Ay nniya-k akkin, inɛel ddin n baba-t n baba-k. Sale race, la pourriture. Ccmayt. Ah, 215 personnes, nuɣal-d ar 98. À cause, afennan am wagi, ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Ah, afennan am wagi, yella wigi iruḥen akka, je parie, wigi iruḥen akka, ah. Ah, i d-tmetlem kunwi. Ya ddin yemma-t yemma-kum. Chut. Dayen a Ḥmed Aberkan iɛumm-ak. Susem. C'est pas possible, ça. C'est pas possible. Mačči d lɛebd wigi. Ad nruḥ, nesɛa tilawin diɣen takit, d tiqbayliyin. D tiqbayliyin, tilawin yesɛan daxel-agi. U mačči nekkni ur nettxezziɛ ara tilawin deg wammas d akessar. Nekkni nefka-as lqima. Dihya, d aqerruy-is i tt-yessawḍen ar Dihya. Mačči ala Dihya i yellan i teqbayliyin, ah. Ay, acḥal yellan ukan teẓra. Ah, u même i lgirra-nni. Ay, acḥal n tlawin i nesɛa. Faṭir Umadaɣ, refdet leslaḥ. Ay, acḥal n tlawin. Steven, Steven. Yali. Ad nefk-as l'invitation i Steven, Steven. Voilà, Karim Ferrati, ad nessefhem taɣect-agi. Si tu as peur de la mort, tu es déjà mort. Si tu as peur de la prison, tu es déjà enfermé. Ma txedmeḍ les barons au cinquième étage, ha? Ma tekkseḍ ẓẓerb ukermus, ẓẓerb umadaɣ, ha? Ay txedmeḍ lḥiḍ lparpa. Lparpa yeḥma, ad d-iniɣ Rebbi-ini. Ay yerɣa deg unebdu. Yernu yesɛa lfayda. Axir akermus meqqar ad trebḥeḍ tikermusin, axir lḥiḍ lparpa. Ad tettagadem iɛerbuben ama wen-d-kecmen. Ah? Tettagadem, ah? Uɣalen yenɣa-ken lxuf. Awa, xedmen lḥiḍ lparpa. Ay, ayen tečča n wuzzal la Kabylie, d ayen ur tettamneḍ ara. Ayen tečča n wuzzal la Kabylie, d ayen ur tettamneḍ ara. Partout, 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 ixxamen-nsen akk barudaj. Inɛeddin n baba n baba. Ruḥ ar lḥebs axir dayen. Ar lḥebs ar Muḥ Ṭwil sebɛa, acḥal yella, 11 tewwura. I Muḥ Ṭwil, 11 tewwura. Deg Iɛeẓẓugen, acḥal n tewwura yellan i lḥebs Iɛeẓẓugen? Yiwet, snat, tlata, tlata tewwura deg Iɛeẓẓugen. I Draɛ Lmizan, snat tewwura. Lḥebs n Draɛ Lmizan, snat tewwura. Ruḥ ar lḥebs u xlaṣ. Ay, la, ma wacu ad txelṣeḍ aqerruy-ik, ad tebnuḍ, après ad txedmeḍ les barreaux. Semma, c'est pas normal, ça. Je trouve ça anormal, nekkini. Ara acuɣer, acu, iwacu ad bnuɣ akka? Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Yasin Uṛeḥmun, azul fell-ak a gma, azul d aḥmayan. Azul fell-ak. Aql-aɣ ass-agi moins de 25 ans, hein? Azul fell-ak ay amɣar azemni. Ma tesɛiḍ ara 25 ans, c'est pas la peine, hein? Ah, j'ai 26 ans, mačči 25 ans. Eh, ça va, ah, tuliḍ. Aseggas n zzyada, ṣafi, ad nɛeddi normal. Ah, c'est permis, ihi. Ah, aseggas n zzyada, maɛlic. Azul fell-ak a gma. Ça va? Wellah ar ça va a gma. Aql-aɣ ad nettqeṣṣir, ad nehder ɣef aṭas n leḥwayeǧ, ɣef wayen meḥsub iqebḥen laṣel-nneɣ, ɣef wayen i ɣ-ikksen idammen-nneɣ, ɣef wayen ad nettnadi acu la solution ilaqen, meɛna la solution-nni aql-aɣ daxel-is. Ẓan ki Zina Ddeḥmani d lɛid Rebbi s lxir. Oui. Yenna-yas aɛrab mi iɣreq ar ammas xas ɛeddi kem da tesɛiḍ laǧer a Sidi Rebbi. Ah oui, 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 yenna-t-id. Wallah. Aɛrab mi ṣafi yeɣli. Aɛrab mi yeɣli, fell-as ɣas ɛeddi, ad tawiḍ laǧer. Yenna-yas aɛrab mi iɣreq ar ammas xas ɛeddi kem da tesɛiḍ laǧer a Sidi Rebbi. Aɛrab déjà yefka-t-id Rebbi, dégueulasse i d-yefka Rebbi ar ddunit. Ouais. Aɛrab xas rnu taruja, ur yesɛi ara, acu ad k-d-iniɣ, lḥaǧa lfayda, akka ad tt-id-kkseḍ deg-s. Ouais. Tfehmeḍ, ṣafi, acu ad d-iniɣ, nettwakellex si lejdud-nneɣ, nečča tiyita si lejdud-nneɣ, ma yugin tura xas ur d-qqar win akka nekk d aqbayli, neɣ d amaziɣ, xas rnu taruja yemmuten. D ayagi ay d-iniɣ nekkini ɣef aɛraben-agi. Nekk tura aql-i ad ttnadiɣ anda, yeɛni, ad ttnadiɣ anda ara rreɣ laṣel-iw. Gummaɣ ad d-afeɣ, ad ttnadiɣ tura, ad dduɣ d waɛraben. Ad dduɣ d waɛraben, ẓriɣ ur qebblen ara, parce que tura dayen feḍḥeɣ iman-iw. Ad qqimeɣ akka d aqbayli, ulac wa i d-islen, ad d-ggriɣ weḥd-i, d ameɣbun, ad ruḥeɣ ar Iṛumyen, ur ttemcabiɣ ara ar Iṛumyen, ad ruḥeɣ ar Iṭerkiyen, ur ttemcabiɣ ara ar Iṭerkiyen. Aql-i ḥeṣleɣ. Icetla. Ad teqqimeḍ kan icetla. Icetla kan, uɣal qqim tura. D ayagi akken i d-yeggra. Bien sûr, le Facebook, kecmeɣ akka, yiwet la page, ixdem yiwen live daɣ. Iceyyeɛ-d, ttwabac ad ḍɛif ṣṣla kan. Acceptiɣ-t. Ihder-iyi-d s taɛrabt, nniɣ-as d aqbayli keččini, tettbaneḍ d aqbayli. Yettɣenna Rebbi s hder, nniɣ-as tettbaneḍ d aqbayli, nekk xaṭi, nekk qqareɣ Leqbayel. Dɣa nniɣ-as, acu akken, bonsoir, bon, tanemmirt. Dɣa nniɣ-as d aqbayli nekkini, nniɣ-as amek armi i d-thedder s taɛrabt, yenna-k kerheɣ taqbaylit. Nniɣ-as ih, ṣaḥit. Ṣafi, donc aqbayli. Tfehmeḍ? Déjà Leqbayel nekren laṣel-nsen. Ouais. Awd-as ad tekker. Amek ara tamneḍ lɛebd am winna? Ḥay. Aproblème, mačči, gummaɣ ad fehmeɣ nekkini. Ak-qqaren sebɛed ciṭuḥ amikru-nni ɣef uqemmuc-ik. Oui, y a pas de problème. Aql-aɣ nesbɛed-it. Akkenni, ẓer akkenni, normalement c'est bon, nekkini selleɣ bien. Amek ihi? Imi nniḍ aḥeqq Rebbi, ar aql-aɣ deg yiwet teswiɛt, anda de plus en plus ad tleḥḥu. Déjà nekkni, nekk aql-i 62 n sna, la génération nekkini, yerna aṭas n wawalen n tɛerbubt i heddreɣ. Ad d-iniɣ ncallah, ad d-iniɣ aḥeqq Rebbi, ad d-iniɣ aḥeqq Rebbi-agi s taɛrabt. Ma regmeɣ s taɛrabt. Kullec, kullec taqbaylit neɣ nekkni, mačči d taqbaylit i nhedder nekkni. Xas ini-d d Lise di Muḥ. Akk la Kabylie. Ouais. Tura, awal n teqbaylit, xas gura-d ar tnaṣlit, ṣṣeḥ, ad as-d-akken ma ur Rebbi iɛebban taqbaylit. Ad ḥemmleɣ Lmulud nekkni, akk ad twaliḍ gma-s, akk ad twaliḍ gma-s ameqqran, a Rabaḥ. Ad teslimeḍ fell-as. Sɛiɣ dagi anda d-teggra teqbaylit, a Dda Ḥmed. Lukan i ddan, yemken ad d-ihḍer zdat Lmulud, yemken akka. Bon, atan uqcic-agi. Merci Ɛziz Ɛeṭṭar, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci Dda Ḥmed pour tout l'effort que tu consacres pour éveiller les consciences des Kabyles. Tu es très courageux, Dda Ḥmed. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa vraiment. Ad k-qqareɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, yiwet taɣect kan i uqcic-agi iɛeddan akkagi, i lxaṭer-is, puisque yuder-d yiwen ufennan. Yuder-d yiwen ufennan, uɛad aṭas ur t-nessin ara. Afennan-agi n Friḥa, qqaren-as Deḥmani Belɛid, Deḥmani Belɛid d yiwen sɛeddaɣ-it s lḥebs ula d nekkini. Ssneɣ-t akka di lḥebs, ssneɣ-t yettruḥun deg Iɛeẓẓugen zik, akka i nettɣenni ensemble akka, meqqer fell-i ɛla kulli ḥal. D aqcic lɛali, aqcic courageux, lɛebd ur nettagad ara. Voilà. Deḥmani Belɛid. Ḥamid Ẓerraf, azul fell-ak, acḥal ayagi? Tewteḍ-iyi a gma tasa, ur k-xaḍeɣ ur d-tettru. Mi d-tewteḍ teḥḍer a yemma, d ddnub-is ḥader ad tettuḍ. Tewteḍ-iyi a gma tasa, ur k-xaḍeɣ ur d-tettru. Qqar Cebḥuni Faḍ, Deḥmani Belɛid, d afennan. Mi d-tewteḍ teḥḍer a yemma, ddnub-is ḥader ad tettuḍ. Arezqi Tasa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tessufɣeḍ-iyi-d di ttrika, terniḍ-iyi-d lewrata, ččiɣ-tt akk ma d ad terwu. Tessufɣeḍ-iyi-d di ttrika, terniḍ-iyi-d lewrata, ččiɣ-tt akk ma d ad terwu. Ah oui, Loulou, d'accord, Loulou. Iɣes-iw deg ufus-ik ay yeẓda, mazal deg-s tettsummuḍ. I k-lliɣ deg leɛnaya, terẓiḍ lemɛahd ad tettuḍ. Iɣes-iw deg ufus-ik ay yeẓda, mazal deg-s tettsummuḍ. I k-lliɣ deg leɛnaya, Terẓiḍ lemɛahda tettuḍ. Ddunit-agi d leqraya, kul amdan yesɛa nnuba, asmi ara tzemḍen leḥyuḍ. Ddunit-agi d leqraya, kul amdan yesɛa nnuba, asmi ara tzemḍen leḥyuḍ. Kra teččiḍ kullec ad yekfu, ḥṣu ddunit d lfani. Seqsi Belɛid ad k-yeḥku amek teḍra d leflani. I teččiḍ kullec ad yekfu, ḥṣu ddunit d lfani. Seqsi Belɛid ad k-yeḥku amek teḍra d leflani. Ddunit-agi d aɣurru, ar d ak-tuɣal d asaru, ad tfehmeḍ deg lemɛani. Ddunit-agi d aɣurru, ar d ak-tuɣal d asaru, ad tfehmeḍ deg lemɛani. Manu Zayed, bien sûr, Leḥbib. Tuɣiḍ-ten ḥeḍru-d ad ten-iru, d nnuba-s ad yeqlila. Akked rruc kan a gma, ata. Kra n wi ijerḥen yettru, yiwwas ad s-d-yezzi. Akaɛur-agi, d lḥaram wagi. Akaɛur-agi. Tuɣiḍ-ten ḥeḍru-d ad ten-iru, d nnuba-s ad yeqlila. Kra n wi ijerḥen yettru, yiwwas ad s-d-yezzi s lferḥ. Kečč ɛic bururu, ɣef leɛbad ur ttluḥu, terjuḍ akked yal ṣṣbeḥ. Ma teqqimeḍ akka, kečč ḥbibti-k, tmeṭṭut-ik, un plaisir, bac akken ur teqqar ara, ur tess ara. Ara twali kan plaisir, dɣa tessusem. Isem-is plaisir. Mais lukan ad twali kaɛur-agi, ahat terwi fell-ak. Mi tewteḍ teḥḍer yemma, d ddnub-is ḥader ad tettuḍ. Tessufɣeḍ-iyi-d di ttrika, terniḍ-iyi lewrada, mačči d takmat ad terwuḍ. Tessufɣeḍ-iyi-d di ttrika, terniḍ-iyi lewrada, mačči d takmat ad terwuḍ. Voilà, wagi, Deḥmani Belɛid, yiwen ufennan, yiwen ufennan ahat aṭas ur t-nessin ara, neɣ ur ẓriɣ ara, bon, quand même, ad tafeḍ tessnem-t, ça fait quand même, c'est un ancien chanteur, à mon avis, tessnem-t irkelli, hein. Ur d-qqaret ara ur tessinem ara diɣ, winat, Mhenna Uzayed, win ur nessin ara Mhenna Uzayed, nekk zemreɣ ad d-iniɣ mačči, win ur nessin ara Mhenna Uzayed, c'est pas un Algérien, c'est pas un Kabyle. Voilà, ma yebɣa ad tiliḍ algérien, d aqbayli algérien. Ma ur tessineḍ ara Mhenna Uzayed, tu n'es pas algérien, tu n'es pas kabyle. Ma ur tessineḍ ara Mhenna Uzayed, tu n'es pas kabyle. Mhenna Uzayed, diɣen takit, d yiwen ufennan, c'est un chanteur, kul awen-d-ɣenniɣ tura yiwet taɣect. Iwumi yeqqar, tafat-iw tɣab, teǧǧa-yi, rnu-yi-d ccrab, ah, tixer-iyi. Quand même, d dduḥ ula d wagi, hein. C'est une très, très belle chanson. Allez, yiwet taɣect akka, Mhenna, ma tebɣam, ma tebɣam, ah. Aïe, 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 aïe. Qu'est-ce que je fais là ? Qu'est-ce que je fais là ? Qu'est-ce que je fais là ? Semmḥet-iyi kan, aql-i tuciɣ yiwen ubuṭun akkenni. Axaṭer sɛiɣ flash disque. Donc, tusiɣ ɣer flash disque-nni, nekkini, winna sɛeddaɣ-t-id axaṭer iḍelli déjà. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ Mhenna Uzayed. Voilà, tura yekcem-d. Mhenna Uzayed, bien sûr, avec sa permission, bien sûr. Nekkini xas ad sɛeddiɣ, yerna acu ad d-yini. Mhenna diɣ yekkat lɛud-a, win ur neẓri ara, Mhenna Uzayed yekkat lɛud. Yeḥreq d ul tezzi tasa-w. Yeḥreq d ul tezzi tasa-w. Tewweḍ-iyi tfida ar iɣes. Ur gguret ara, axaṭer tura ad wen-sɛeddiɣ Lqur'an Lkarim, ah. Ad wen-sɛeddiɣ Cab Xaled, Cab Mami, Cab Ṭawṭawan. Aha, nuɣal-d. Niqal 118, uɣal 123. Tura ad wen-sɛeddiɣ la cassette n Lqur'an Lkarim. Yessaɣ tayri-m di ṣṣura. Aql-aɣ 126 déjà. 128. Uɣalet-d, uɣalet-d, ad wen-sɛeddiɣ 130. Ad wen-sɛeddiɣ Cab Mami, Cab Kaki, Cab Qaqaḥ. Yal mi ara kem-tḥaz nnehta-w, ad tekker deg udem-im atma. Lɛawda, Cab Ccix Lǧameɛ, icki. Ad wen-t-id-sɛeddiɣ tura. Cab Xaled, y a pas de problème, ad wen-t-id-sɛeddiɣ. Sɛiɣ Cab Xalida, Xaled mazal ur d-yewjid ara. La Cab Ḥasina, Cab Xalida, tura ad wen-tt-id-sɛeddiɣ. Anda ẓriɣ Rebbi kemma tsekki, ilaq ad nesɛeddi Ccix Lǧameɛ. Lqur'an. Ad wen-sɛeddiɣ Lwennas ad truḥem, ad wen-sɛeddiɣ Ɛmer ad truḥem, ih, ssneɣ ara Leqbayel. Cab Mumuḥ, Cab Nnbi, Cab Rasul, yella yiwen Rasul, ixdem isidiyen aṭas ɣef tlawin. Ad wen-t-id-sɛeddiɣ tura. Qqaren-as Muḥuc, Cab Muḥuc. Yettɣenni Cab Muḥuc, teẓriḍ, ackit. Qqimet, qqimet, tferrǧet, ad wen-d-sɛeddiɣ Cab Muḥuc. Cab Jellal. Neɣ Cab Muḥuc-agi. Ay, yesɛa tin ay ɛemri, ya ḥbibti. Cab Qaqaḥ tura d ɛad i d-nawi winna. Yettɣenni bien winna. Cab Qaqaḥ, ackit. Cab Iẓẓan, yella yiwen qqaren-as Cab Iẓẓan, d afelleq winna. Cab Iẓẓan. Tafat-iw tɣabi-am teǧǧa-yi, rnu-yi-d ccrab tixri. Tafat-iw tɣabi-am teǧǧa-yi, rnu-yi-d ccrab tixri. Tagi wen-d-nniɣ. Ay aḥbib ifut wayen rjiɣ, la ttnadiɣ lmut, lmut ur tt-ufiɣ. Ay aḥbib ifut wayen rjiɣ. Béjaïa, ma tesɛiḍ ihi les cousins deg Ɛeẓẓugen, di Buzgan, di Tizi Wezzu. Rnu-yi-d ccrab di xerri. Sidi Ɛic, ddin Ṛebbi. Donc, wagi Mhennu Zayed, ur t-nessin ara, donc ad nettkemmil ma tebɣam. Ad nkemmlet, ahan, atan qqimen quand même lɣaci ur ruḥen ara. Awi-d kan a s-id-ini Lqur'an Lkarim. Meḥsub ur tregglem ara, bla Rebbi ar teqqimem akk. وإنا إليه راجعون. Yelha, ha? Ad teččeḍ ma d yali neɣ ala? 122, d aṣubbu i d-iṣubb, ay aytmaten. وإنا إليه راجعون. ومات أحمد أبركان وإنا إليه راجعون. 126. Muqel kan. 127. Ah, ya ddin Ṛebbi, Muḥemmed. وتزوج محمد. Iṣubb-d. ومات أحمد أبركان. 127. وإنا إليه راجعون. 131. Ya ddin Ṛebbi. Rnu, allez, allez, d ayen, d TRC. Isem-is akken tura, إنا إليه راجعون. Acu nniḍen akken? لا إله إلا الله محمد رسول الله وعبده وسلامه ورسوله وتحية له. Iṣubb-d. Ya ddin Ṛebbi, telha taɣect-agi. Dɣa anwa ad d-nawi? Awen, awen-d-newwi ulac-it. Ccab Xaled. Ɛica. Terwiḍ ddin Ṛebbi n yemma. Ɛica. Askantiḍ ya ddin Ṛebbi n baba-m. Ɛica. Ad teqqdeḍ ya afwad-iw. Ɛica. Teččiḍ-iyi iṣurdiyen-iw. Ɛica. Nniɣ-as ruḥ ɣer Fransa bac ad bnuɣ. Ɛica. Tefkiḍ-iyi axeṣṣar. Ɛica. Ulac, 124. Ccab Xaled, il est mort. Ad nuɣal ar Takfarinas. Čekčuka, čekčuka, sexcareɣ-d lbaṭaṭa, ṭumaṭic, lebṣel. 131, yettali čekčuka da. Sexcareɣ-d lbaṭaṭa, nniɣ-d lebṣel. Bac ad xedmeɣ čekčuka, rẓiɣ-d timellalin, heggaɣ-d lmeqli, wwiɣ-d akasrun, smaraɣ-as zzit, rniɣ-as aman, ceɛleɣ lgaz, čekčuka, čekčuka, 130, ça va. La, la, tagi, ha? Inɛeddi Ṛebbi-nwen, ma kenwi d lɛibad. Vous êtes cuits, ha, bla Ṛebbi ad tqersem akk. Neɣ nekk i iqersen, ẓer. Ɛica. Terwiḍ-iyi, servi-d latay. Ɛica. Ruḥeɣ deg-sent. Ɛica. Terwiḍ. Kkes-d ddin Ṛebbi n baba. Ɛica. 135. D hada wac tagi n Ɛica. Ay, winna netta d ɛun d Johnny. Marie. Ah, la, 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 Marie. La, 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 Marie. Après, dɣa ula d netta ixdem-d Ɛica. Terwiḍ-iyi, Ɛica. N'importe quoi. N'importe quoi. Allez, on y va. Ma yella wi bɣan ad d-yali, normalement aṭas i yebɣan ad d-alin, atan ulac. Mass-nsen, ahat ad d-yali Mass-nsen. Cab Nurdin Bumba. Wa Cab Nurdin mɛad Lbumba. Wagi d apidofil wagi. La, la, la. Fuḍil Cabur, azul fell-ak. Ar qeṣṣret, acu, nekkini, je suis un animateur. Je suis un animateur. Un animateur, acu ara yessetḥi? Acu ara yaggad? Je suis un animateur, nesɛa un programme, qqareɣ-t-id, ceggɛen-iyi-d, ttxelliṣen-iyi nekkini, ttaken-iyi-d 1 euro par année, 1 euro par année, bac akken ad xedmeɣ akka-agi, ccɣel-agi. 1 euro kan i ttaken, d aya. Aḥeqq Rebbi, je vous cache pas. Wallah, ay d-isawel yiwen, ak-iqqar ma ttxelliṣen-k i Facebook neɣ ala. Ẓriɣ, qrib xedmeɣ l'accident. Bla Rebbi, qrib xedmeɣ l'accident. Ma ttxelliṣen-k i Facebook neɣ xaṭi. Mais c'est pas vrai, ça. Anda nessaweḍ ay atmaten? Ẓer wagi meskin tura, Allah ɣaleb, ma d-yekker ccix lǧameɛ, ccix lǧameɛ i s-d-yenna. Sini Ḥmed Aberkan i ttxelliṣen-t i Facebook. Daymi d-iqqar akkenni. Ḥerq ddin n Rebbi. Mais c'est pas normal. C'est pas normal. Ẓriḍ, dɣa aqamum am wagi, aqamum am wagi, xeṣṣer-tt-id, aqamum am wagi, ad xellṣen i Facebook, ad sserɣen i Facebook. Mačči d axelleṣ, ad xellṣen, ad sserɣen. Ah, aḥlil win yeẓran, aḥlil n win ur neẓri. Alors, aḥlil n win yeẓran, aḥlil n win ur neẓri, agi d yiwet l'émission ixeddem-itt Ṭaleb Rabeḥ, t-yerḥem Rebbi. Ṭaleb Rabeḥ-agi d yiwen ufennan, aṭas ahat les jeunes tura, ad d-smektiɣ Ṭaleb Rabeḥ, d win ay iɣennan, "Ay aqjun, kečč d aḥbib-iw", ṭenḍen, ṭenḍen. Voilà, iɣenna ɣef uqjun d aḥbib-is. Yerna d ṣṣeḥ. Le chien, c'est le meilleur ami de l'homme. Donc, Ṭaleb Rabeḥ yesɛa taḥanut i Nouvelle Ville. Netta, lweqt-nni yexdem une émission di la chaîne 2, qqaren-as aḥlil n win yeẓran, aḥlil n win ur neẓri. Donc, la journée, ifetteḥ taḥanut d'alimentation, deg yiḍ, ixeddem, yettruḥu, ixeddem la chaîne 2, ixeddem l'émission aḥlil n win yeẓran, aḥlil n win ur neẓri. Les étudiants faqen-as. Ttruḥun ar ɣur-s, ad setten tiẓurin. S-qqaren aḥlil n win yeččan, aḥlil n win ur nečči. Ṭaleb Rabeḥ ad yettaḍsa. La meskin iruḥ fayet. Iɣleq Rebbi taḥanut-nni. Kul ass ttruḥun ɣur-s les étudiants, puisque Nouvelle Ville iqreb akk ar lǧiha-nni n Bastos, Ḥesnawa, iqreb akk dinna. Ttɛeddayen ar ɣur-s. Amek, a ccix, ça va, ccix, a sidi, wa ad iɛreḍ tiẓurin, wa ad yečč taṛemmant, wa ad yečč ayen, aḥlil n win yeččan, aḥlil n win ur nečči. Dɣa meskin dayen, tuɣal aḥlil n win yeẓran, aḥlil n win ur neẓri, tuɣal d aḥlil n win yeččan, aḥlil n win ur nečči. Ṣafi, Facebook-agi, nekkini ggreɣ-d tina, aḥlil n win yeččan, aḥlil n win ur nečči. Ad awen-d-ggreɣ nekki. Voilà. Ay atmaten, lkas n ccrab, lkas n ccrab, ma bɣiḍ mačči lkas kan, ad k-in-fkeɣ tiqerɛa, ad k-in-fkeɣ ikajun, bla Rebbi, ara aql-i seddaw lbiru-yagi, d lbiru daxel ugaṛaj, ara yeččur d ccrab, yeččur kullec, lbirra, ccrab, isem-is tagi, Kronenbourg, acu akken akk yellan tura wagi, acu-t wagi? Le vignoble wagi ḥemmleɣ-t mliḥ wagi. Wagi zgiɣ ttawiɣ-t-id. Ad nwali ma yella wa d-nessali. Nurdin Caɛlal, ahat ad d-yali Nurdin Caɛlal. Acḥal deg ṣṣbeḥ atan yid-neɣ uqcic-agi. Ahat, Lulu S, k-iqqar donne-moi la parole. Ulac-ik a gma, ffeɣ tuɣaleḍ-d, ur ẓriɣ ara, ulac-ik. Ur k-walaɣ ara. Ah, ulac-ik a gma, hata wamma, j'aimerais bien ak-d-fkeɣ la parole. Lulu, ulac-ik, ah, hata. Ah, ulac-ik. Non, ulac-ik a Lulu. Ẓer acu ara xedmeɣ, rǧu ad waliɣ, kra ceggɛeɣ. Lulu, normalement, keččini aql-ik-id Lulu S. Ok. Aucun résultat. Aucun résultat. C'est pas possible. Ur k-sɛiɣ ara deg winat, neɣ amek? Lulu S. Non, aucun résultat. Ulac-ik. Ad nɛawed. Lulu S. Ulac-ik a gma, Lulu S, ẓer, j'ai rien compris, hein. Pourtant, tu es quand même dans mes amis, hein. Rǧu ad waliɣ. Lulu S. Impossible. Ẓer acuɣer, ẓer amek ara xedmeɣ, kcem-d ar profil-inu, ruḥ, Ḥmed Aberkan, kcem-d ar profil-inu, ad tafeḍ live-inu, tkecmeḍ-d ar ɣur-i. Xaṭer c'est sûr d aceggeɛ i yettceggiɛen, c'est une notification i d-yusan s wayeḍ, mačči s ɣur-i. Donc uɣal-d. Oui, oui, aql-ik dans mes contacts, mais ulac-ik, sɛiɣ Bussaɛd Cont, anwa sɛiɣ, rǧu, anwa sɛiɣ? Sɛiɣ Masensen, Zahiya Ṭahir, Nurdin Caɛlal, Ɛli Smaɛil, Catalan, Lyas, Steven, triangle-agi, ur ẓriɣ ara, as-ceggɛeɣ dɣa tagi, puisque les T'as quel âge a Dda Ḥmed? Merci. Tura keččini, acu ara k-d-iniɣ? Ad k-id-regmeɣ, neɣ ad k-d-ṣelliɣ, neɣ Fuḍil Cakur. Fuḍil Cakur. T'as quel âge a Dda Ḥmed? Mais c'est incroyable, c'est une question, keččini tura, akkagi, am akken ad s-tiniḍ i tmeṭṭut-ik, kkes les soutiens-inem. Kif kif, t'as quel âge a Dda Ḥmed? C'est-à-dire, am akken ad as-tiniḍ i tmeṭṭut-ik, en plein public, ad as-tiniḍ kkes les soutiens-inem. Neɣ kkes aslip-im. Tu es malade. Tu es malade, tu es malade. Ẓer, tella la psychiatrie n wadayes. Wellah, ɛreḍ ṣṣeḥ, akka i la chambre 13, ad teḥluḍ kullec. Ad k-iṣwani, très bien. T'as quel âge a Dda Ḥmed? Mais c'est pas possible, ça. C'est pas une question. C'est pas une question. Mais c'est pas vrai. Puis, ẓriɣ ara, ẓriɣ amek. C'est pas une question, tagi. C'est quoi de la question? C'est pas vrai, ça. Bussaɛd chanteur. Ad nruḥ ar Bussaɛd. Bussaɛd diɣ. Maḍi ma yella ugiṭar rrif-s aɣ-d-iqṣer ciṭuḥ. Atan Rabeḥ Mila yuɣal-d. Rǧu, rǧu ma yuli-d Rabeḥ chanteur. Mulac a Lulu. Ad waliɣ a Lulu, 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 Lulu. C'est pas vrai. Pourtant, ayen akka. Inta-d amek ara nexdem, Lulu, ass-agi. Lulu S. Bon, rǧu ad waliɣ. Continuer. Bon. Lulu S. Suggestion. Lulut, Lulut. Non. La recherche n'a donné aucun résultat. Wallah, a gma, Allah ɣaleb. Après, nemsawal ticki, nwali. Nwali amek ara nexdem, ḥeqq Rebbi ulac-ik. C'est pas possible, ça. Ulac-ik akk, ulac-ik akk ar ɣur-k. Aql-i sɛiɣ Rabeḥ Mila, sɛiɣ Masensen, Zahia Tahir, Nurdin Caɛlal, Ali Smaɛil, Lyas, Busɛed Chanteur, Busɛed atan yugi ad d-yali, Steven, Steven, Muḥ Muḥ, Massi Gemmar, Buɛlam Sihrin, Naṣer Frayḥat, Aksil Aqbayli. Hata wid sɛiɣ dagi. Wi kan i d-yefka Belgayd. Netta Cab Xaled. Ur ẓriɣ ara imir ma tebɣiḍ, wali, ruḥ, wali winat, Belgayd, wali Gayed Ṣaleḥ. Ini-as amek akka, quand même, d lɛib, ini-as d lɛib fell-ak, ur d-ttaliɣ ara Ḥmed Aberkan, quand même. Ini-as ilaq ad d-aliɣ Ḥmed Aberkan, ad d-hedreɣ. Wallah, d netta i k-yugin, wallah, d netta, mmi-s n leḥram. Lyas, yebɣa ad d-yali Lyas-agi waqil. Nruḥ ar Lyas-agi. Ahan, isem-is wagi? Oh là là. Lyas, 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 Lyas. Niqal walaɣ kan Lyas dagi. Lyas, ulac-ik. Rabeḥ Mila, Masensen, Zahia Tahir, Nurdin Caɛlal, Sifaks Aqbayli, tagi, les triangles ur ẓriɣ ara, Muḥ Muḥ, Buɛlam Sihrin, Massi Gemmar. D ay sɛiɣ, hata wid sɛiɣ dagi. Nkemmel. Allez. Nani Maču Kemmuc. Nruḥ ar Busɛed, Busɛed, ma d-taliḍ a Busɛed, a gma. Dukan. Ma tesɛiḍ ajdid diɣ a Busɛed, xas ini-aɣ-id. Ad d-taliḍ ɣer isekṛaniyen-agi ɣef yiman-ik, ad trebḥeḍ. Taɣeḍ inselmen. Alo. Busɛed. Aba, kenwi ɣer yiwen ufennan nniḍen i nḥemmel aṭas, wagi Sɛid Ani Rabaḥ. Mačči d Cabba Nawal neɣ d Cabba. Rewlen akk, rewlen akk, rewlen akk, xaṭer d taqbaylit i d-nedder. Ad wen-d-rreɣ tura Cabba Yasmina. Cabba Yamina. Voilà, pas de lait. Dayen nemsefraq, ttxaq ur ttxaq. Dayen nemsefraq, ttxaq ur ttxaq. Mi d lmektub yura yamma ttḍaq. Gadi lebɣi yemma-m, anida nettɣaq. Tizrin fell-am yak mačči d lḥeqq. Tizrin fell-am yak mačči d lḥeqq. Ffɣen akk. Rewlen. Mi d lmektub yura yamma ttḍaq. Yaḍni lebɣi yemma-m, armi kan tɣaq. Tizrin fell-am yak mačči d lḥeqq. Tizrin fell-am yak mačči d lḥeqq. Ur ittlumu ḍli Imi tawenza teɛkes. Ruḥ ad tnadiḍ deg zzher-im, saki-t anda yeṭṭes. Ur itlumeḍ di ṛṛay-im, imi tawenza teɛkes. Ruḥ ad tnadiḍ deg zzher-im, saki-t anda yeṭṭes. Tura truḥeḍ temẓi-m. Ihi lektub yura-yam ma teǧǧeḍ ara. Ddiɣ di lebɣi yemma-m, armi kan tɣab. Terra timedlin fell-am, yak mačči d lḥeqq. Terra timedlin fell-am, yak mačči d lḥeqq. Linda, Lydia, baba, Dalil, Tḍelmeḍ yakk meḍlimeɣ s lǧiha i d-yekka ccwal. Ur kem-ḍeggreɣ yemma-m tbeddel-am leɛqel. Tḍelmeḍ yakk meḍlimeɣ s lǧiha i d-yekka ccwal. Ur kem-ḍeggreɣ yemma-m tbeddel-am leɛqel. Tefreq-iyi s gar-aneɣ timlal nekk i tmarakan. Dayen nemsefraq, ur sxaq, ur sxaq. Dayen nemsefraq, ur sxaq, ur sxaq. Mi d lmektub yura-yam ma teǧǧeḍ ara. Teddiḍ di lebɣi yemma-m, armi kem tɣab. Terra timedlin fell-am, yak mačči d lḥeqq. Terra timedlin fell-am, yak mačči d lḥeqq. Tettuɣaḍ temẓi n ṭṭrad, tura di lqum d ccḥani. Kan lemrar s usaku, cctin d tfiri. Tettuɣaḍ temẓi n ṭṭrad, tura di lqum d ccḥani. Kan lemrar s usaku, cctin d tfiri. Amek-it-id ayen iɛeddan, s wakken i telliḍ yid-i, tura ɛecna wussan, ḥedd-iw-d iṭij ma yeɣli. Dayen nemsefraq, ur sxaq, ur sxaq. Dayen nemsefraq, ur sxaq, ur sxaq. Mi d lmektub yura-yam ma teǧǧeḍ. Voilà, afennan-agi yemmut. Yemmut. Meɛna tettwalim taɣect-agi d-yeǧǧa akkagi. C'est un trésor. C'est un trésor, ama d imeslayen, ama d lmusiqa, akken teqqarem s taɛrabt, yeɛni, ama d lḥen, ama d, c'est-à-dire le message i yebɣa ad t-yesɛeddi akk i Leqbayel. Akka akk yettḥerkilen kra n Leqbayel bɣan ad sɛeddin un message, meɛna ttwaregmen msakit. Ḥareq ddin Ṛebbi, je suis pas là pour un verre de vin. Je suis là pour passer un message. Bac ad k-ssakiɣ a mmi-s n leḥram. Bac ad k-d-iniɣ belli yemma-k atan yemma-k tura akkagi, yezmer lḥal, ɣef 5 n ṣṣbeḥ, ad terfed iqejjaren-is ar ccix lǧameɛ. Asmi s wagi d-yennan akka un verre de vin. Maǧid Babaci-agi. Yemma-k yezmer lḥal, à 5 heures du matin, ad truḥ ar ccix lǧameɛ, ad s-yerfed iḍarren-is. Fehmeḍ? Parce que baba-s icennef fell-as, ccix lǧameɛ, d ansi yeqqaren i lǧameɛ i baba-s, tameṭṭut zzaniya, tameṭṭut diri-tt, tameṭṭut cciṭan. Après baba-s yeččeḥ, ur yettlaɛa ara tameṭṭut-is. Bac akken ad truḥ ar ɣur-s. Truḥ ar ccix lǧameɛ ad texdem ccɣel-is. Donc, a mmi-s n leḥram, je suis là pour te réveiller. bac ad k-id-ssakiɣ belli tameṭṭut mačči d zzaniya, tameṭṭut mačči d cciṭan, d kečč i d cciṭan, d kečč i d zzaniya, d kečč i d mmi-s n leḥram, ay aɣyul, ay azger. Bac ad tessiwḍeḍ kečč ad tesweḍ un verre de vin, un verre de vin am wagi, bac ad tessiwḍeḍ, ilaq déjà ad tkerheḍ tineslemt, ad tkerheḍ Lqur'an Lkarim. Ha? Bac ad tessiwḍeḍ ad tesweḍ un verre am wagi tura-agi. Inɛel Ṛebbi n baba-k. Tettuẓ aqerru-iw. Surtout les PD neɣ acu. C'est pas la peine. Allez, tanemmirt-nwen, aql-aɣ nqeṣṣer ciṭuḥ. Ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wigi i ɣ-iḥemmlen, wigi i ɣ-d-ittabaɛen. Axaṭer nniɣ-awen-id déjà nekkini, ur ttɛeṭṭileɣ ad ḥebseɣ les lives-agi. Dans quelques jours, c'est bon, Ḥmed Aberkan yekfa, yekfa, xas facile akk, Ḥmed Aberkan-agi existi ara akk. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ruḥ ad tɛeddim wa tregmem imir, nadit-d wa twalim, donc, kini dayen, akken i k-qqaren, ma kini yiwen refdeɣ ifassen-iw, refdeɣ ifassen-iw. A Leqbayel, ur wen-zmireɣ ara. Ad wen-d-iniɣ la vérité, ur wen-zmireɣ ara. Ur wen-zmireɣ ara. Sincèrement, ur wen-zmireɣ ara. Aɛrab isɣim-iken ɣef uḍad-is. D'ailleurs, ruḥet ad twalim akk leǧwameɛ. Xmawen-id akk akka. Winna yezmer-awen. Ma d nekkini, bɣiɣ justement ad wen-kkseɣ wagi. Ur tettɣimam ara fell-as. Tugim. Ad yi-d-tregmem nekkini. Bac ad truḥem, ur tettɣimam ara ɣef wagi, ad yi-d-tregmem nekkini. Da, safi, acu ara wen-xedmeɣ nekkini? Nekkini, c'est bon. Donc, ruḥet, ruḥet atan ḥemmlen-ken, tḥemmlem les Arabes, ruḥet ar les Arabes, ad ken-isɣamayen ɣef winat-nsen, mmuḥuc-nsen, ula leǧwameɛ akk, leǧwameɛ akk, la Kabylie xedmen-d akka. Qqimet fell-as. Ad tettɣimam akk fell-as. Ha, wissen ma iqerreḥ-iken ukerkur-nwen neɣ xaṭi, ur ken-iqerriḥ ara. Nekk bɣiɣ ad ken-id-kkseɣ, zeɛma, nniɣ-as rǧu, ur ttɣimat ara, ssiɛqa, ziɣ kenwi, c'est la même chose. Ur ken-d-tuqiɛ lmeɛna. Donc, ruḥet ad tḍergem. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Donc, aql-aɣ nettkemmil akka, zhu s tmes. Ad nettkemmil zhu s tmes. Tanemmirt-nwen. Irgazen iqbayliyen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ma d rrxas, qqimet fell-as, akken i wen-xeddmen waɛraben. Voilà. Aḥuddu aḥunnu fell-awen ay irgazen. Aḥuddu aḥunnu fell-akent a tilawin. Tilawin. Ma d lxalat, ruḥet ad tefkemt. Donc, tilawin n Leqbayel, irgazen iqbayliyen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Akken iqqar Takfarinas.